gets things going for the second half. Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team. I mean, you want to get back in it as soon as possible, but without leaving yourself too open. Quality ball. And Batistuta! And the keeper has reacted superbly there. That's very, very good. You can't ask for much more than that. Important interception. And now Guti! Oh, denied! Brilliantly! I think he's done great there, both reading it and dealing with it. It's their second corner of the game. Batistuta! Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it. And the assistant referee has his flag raised for offside. Guti. Davids. Short chances with that pass. Turan. Oh, good read. That was well played, well stopped. Jauhnya. A decent hit! It's loose and there's a race for the ball. Oh, he's been caught on it here. Now there's a fine ball. Aduh, pencet R1 coy. Good looking ball. Guti. Still chasing the game, trailing by 1. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. Well, it's good stuff. This is better. There is an irresistible, irrepressible look about them here. They just need to sort out their end product, and quickly. Decent progress down the left. Oh, that's such a good run. More of that, please. Oh, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. Well, it looked promising, but the final ball is just not quite right. Oh, that is superb. A dangerous moment, perfectly dealt with. Well, what can you say about that? Just about everything was stacked against him, and he still came through. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro 10, Ribéry. Le numéro 18. It's a poor throw that, kicked off with relative ease. Le numéro 11, Messi. Le numéro 7, le numéro 15. Attention, changement. Cruyff, that's headed upfield. That is good alertness. Cruyff takes control of it and he's on the move. Now it's Cruyff, and that interception was most necessary. He read that really well and stopped it. He is through here. Shot could be on. Eto'o. It's Eto'o! No mistake! There seemed no way back, but they are level.
perhaps deserves a little bit of sympathy here, because that's a goalkeeper's nightmare. It's clear that the keeper was unsighted by his defence, and by the time he picked up the flight of that, it was too late. That has certainly made things interesting. Well, this is to be expected, Peter. When you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing. 75 minutes played. Griezmann. Now it's Messi. Kaká. Paris Saint-Germain showing a good level of intensity at this stage. They're calling on Ah! all their resources Itu now. kalau tembus enak banget. Now it's Shevchenko. Well timed, excellent interception. Cruyff is sporting a guilty look after that. That just required a bit more oomph to reach its target. He really is being given no time to think on the ball now. Well, they seem intent on marking him out of the game. Yah, They're sampainya certainly trying to kakinya. wind them up in the process, Peter. Nothing wrong with that tackle. Ball won cleanly. Ada sini. Caught offside that time. Still anyone's game this. One moment can decide it. Listen, the fans haven't given up on this by any means. They still believe it can be won. Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling. Ah, nggak tembus. Well, that was well positioned and well pinched. Yeah. They can't hurt with their backs to goal. Ya. The assistant referee rightly gives him offside. Temps additionnel, 3 minutes. Board shows there will be Alah, 3 sorry. extra My minutes. bad, my bad. Driving on and making good progress. Now it's Messi. Lovely feet. Foot in. Looking for the run. Now it's Messi. Bawah. Forlan. Played right into his path. Astaga, It's maksa. run loose. Who's going to get there? Seri. So nearly the total turnaround. They simply ran out of time. It has ended all square. So it is something for both, but ideal for neither. Both parties having to settle Wait, for what always they me. get and hope for better in the weeks ahead. Retrouvez les commentaires en Eto direct de ce picking up. Ya, main ini dulu lah sampai lost track. Divisi 1 kan dulu ya. Akun yang ini.
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest. It is the perfect backdrop for the players to walk out to. Really is quite a sight to behold this. It feels like a big game, it looks like a big game. Mind you, they all do at this ground. We have already started here. Great run on the overlap here. Played back in. He's gone for goal! Oh, the ball's run loose here. And he's cleared it out of harm's way. Intercepts the throw, that's well read. Maradona is herring after that one. Ya elah. Well, if you're looking for a match winner down there, Peter, we can't ignore Gabriel Batistuta, or Batigol, as he's become known. Nobody would ignore him. He has all the attributes, Peter, and the list is too long for me to mention them now. I'll settle on lethal. And that could set him on his way. Oh, this is a great position. There's the hit! Denied by an instinctive save. Forlan is offering a wry smile there. And we have our very first corner. Well, he got rid because he was under pressure. Davids. They want to be quick here. It's breakaway time. Well, there is a look that says it all. A piercing stare. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration. Adams cuts it out. Forlan tries a shot. It's there. There is the breakthrough. That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash. So we have the first goal.
Yeah, but I think they all know too well that things are far from done here, and while there's never a good time to be caught out, you definitely don't want it to be now. Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him. Yeah. Batistuta. And reclaimed it in a trice. That has been cut short. Lama, muter-muter doang. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Oh, that's a key interception. Alexander-Arnold. And if you have just joined us, still just one goal between them. 1-0 the score. Well timed, excellent interception. Itu nggak kena. Rafinha. And it's Batistuta. That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening. Ya, makasih. Beckenbauer. Rafinha. And there's green grass ahead of him. Belletti. It's a throw-in. And it's Cambiasso. Belletti. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Guardiola calmly anticipates. Beckenbauer. Oh, he's been flattened there. Davids. Schneider. 1-0 here just before the break, and it looks as though it's going to stay that way for now. Alexander-Arnold. Beckenbauer. In towards the back. Woi, woi. And that's been won straight back. Ya elah. Batistuta charging forward, the ball at his feet. And he was alert to it. Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner, and Nggak just sampai maybe there he pastinya. overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly. Oh, that's wonderful alertness. A lot of space here, a real opportunity. Buset. Sharp pass. 1 minute. And it's Davis. There's the whistle for half-time. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. Some first-half thoughts? Yes, they're behind, but it's a reversible situation. As long as better defensive focus can avoid a second goal on the counter, they know they have the wherewithal to come up with what they Yang need. atas coy. Leading 1-0 at the break. And if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football. Back into the middle. Lama. It's a nice idea, but the execution was lacking. Beckenbauer. And he's intervened well there. Maradona has found the net here, of course. Ah, kok gitu passingnya. Oh, great ball! Good. And the ball's come loose here. And he's gone backward here. Rafinha. Rafinha! Asus smart assist. Great effort, beautifully Shootingnya taken. dibantu, Oh, jadi that's a stunning. great effort. There was very little backlift to indicate what was coming.
Great defending, strong and determined. Rodri. Now Davis. Rafinha. Davis. He gets big. Luar It's biasa loose Diego and there's a Costa. race for the ball. And he's quick to get it clear again. Alah, garing kepiting. Still just a single goal between the sides. Quality ball. It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now. He's got away. Shit! But what's he giving here? Well, the referee has given a free kick just outside the box. Well, the goalkeeper needs to have everything to his liking. Snyder! He would have been quick to recover this. Just about up to the hour now. Le nombre de spectateurs pour ce match. Rafinha did just about enough to come out on top there. Neither Astaga. party overly willing to compromise. Belletti. So, Jim, what are you thinking? There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to Apa maintain itu? an attacking endeavour. Passing is crisp and sharp. Oh, here's a chance! Decent enough try. Maradona just can't be faulted for taking on the opportunity. That sort of distance is usually up his street. Now it's Snyder. Forlan. It's Forlan! GG Martin Paes. That was no routine save. Yeah, he was well placed to deal with that. Corner number 2 then. Rodri can get it clear. Lille are looking to go forward now. Beckenbauer. No, he's not getting past him there. Maradona. Oh, kebentok. Lille can breathe again. Just. Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal. That's a throw. And it's Batistuta. Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. A lucky break would certainly help their cause now. Lille really might just end up kicking themselves after that. That could well have been it. Great hit! Oh, taken with style! What an incredible feat! A legendary feat! 200 wasn't enough, nor 300. Now he hits 400. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football. So that's 2 now without reply. Well, that's pretty much sealed it now, and surely, Peter, we're not going to see any complacency after that. Batistuta. Lovely feet. Cambiasso gets a foot Yeah. in here. This then an ideal chance to cut the deficit. He's having a good look here. He's gone for it. Decent hit from there.
Changement pour Lille Lille. can now introduce the first of their Le substitutes. numéro 11. Le numéro 2. À leur place, le numéro 17. Le numéro 20. Le numéro 3. And it's Belletti. Oh, it's a searing run. He is a man on a mission. Oh, that was expansive and incisive, the type of move to please any coach. More and more pressure on the ball here. Schneider. Dah lah. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. And he has been fouled there. Cambiasso has been booked, just to confirm, for that earlier incident. Yeah, and the whole stadium knew that was coming, apart from him, it seems. Terrific header! Harmlessly behind. Changement pour Lille. Le numéro 16. So there's going to be another change here. I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking him off. You know, he was looking very, very leggy. Zakaria. Hakimi. Time added on 4 minutes. Now it's Roberto Carlos. And the pass is intercepted. Onana. Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here. Nice. Van Dijk. Nice. Zakaria. Alexander-Arnold. And that is as far as it goes. What a satisfying performance. A performance at times of determination and occasionally...
Habis waktunya. Ya. Well, hello, welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices Oleh are flowing. Romeni. And expectations are rising, and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. Dah. There's the whistle, and here we go. Schneider. Deflected behind for a corner kick. And we have our very first corner. And now a sudden chance to counter. And it's Beckham. Well, the idea was a good one. The execution of it, not quite so. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target. Yeah, they were looking for a counter-attack. Maradona. Cambiasso. Great defending, strong and determined. Forlan. Ya. And into the grateful arms of the keeper. Schneider. Pass somewhat off target. Aims beyond the defence. Jim, which player is best equipped for this game? Well, a player that's very much moulded in the role of the traditional Spanish number 5 is Rodri. He certainly has the sort of physique that would allow him to do the job. He has both the muscle and the brains to provide the creative and defensive support whenever necessary. He would be the obvious choice, wouldn't he? He certainly has all the right qualities. Well, the run has been sold a little bit short there. That was just poor decision-making. And the shot! Oh, split-second reaction. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. It's their second corner of the game. Aberdeen have the chance to go the other way. That's a little off target. Pedri, still goalless at the moment. Pedri. Well read, nice interception. Cambiasso. And it's Belletti. Oh, that's nice. Okay. Pau Kubasi calmly anticipates. Aduh, lambat. Bit of an appeal, but nothing doing. Forlan. Ah! That has not gone well. Adams. Passing is crisp and sharp.
There they go. He's having a go! And collective relief etched on the faces of the defenders. And he's only too happy to take that back. Right, looks a good ball through. Almost half an hour in now. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Davids. And here's Forlan. Beckham. Beckham. That's a sharp pass. Driving on and making good progress. Davids! Yeah, pas banget di tangan. That's got him rattled. That's been intercepted. That's great positioning, so good from him. Davids. And it's Sneijder. Forwards and with intent. Still looking for the first breakthrough, and it is nearly half-time now. And the whistle's gone, presumably for offside. Maradona. Belletti. Now Davids. Yeah, ketebak. Pedri. I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. Dink through. Oh, the chip pass hasn't quite come off. And he thumps it clear. That's really well manoeuvred. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. Sneijder. He won't be happy with that one. There will be 1 That minute pass isn't added the best. time. Davids. Maradona. There's the shot! GG. Pedri. Rodri. And the whistle goes for half-time. Truth be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but there is lots to be seen in it, lots to be taken from it. Plenty for the key figures to mull over, but it remains goalless. So we are still where we were at the beginning. It is 0-0 at the break. Substitutions taking place. So off we go once more. So neither side has yet broken through. There's the hit! It's there! Itu amat The kebobolannya. second half sparked straight into life. What about the pass, Peter? It was played so intelligently, and he picked out the perfect target. Aberdeen have fired themselves in front. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden... Now the finish! Now Hey. who's going to be first to this? Straight at the keeper. That's just literally playing into his hands. Now it's Forlan. And he welcomes it in. Just the goal. And the shot! Oh, taken with style. And once more we are all square. You score, we score. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. Well, you've always got to have players that are willing to make the runs. And when you keep plugging away, that will happen. Jauhnya. And that has added a whole new complexion to the game. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited. For me, now they can go one better, possibly. Beckham. This is promising. Palmer. That's good pressing. It's really squeezing everything. Truthfully, it was hard to see any better outcome there. Now it's Sneijder.
Schneider stood his ground strongly. It's Schneider! Ya pelannya. It's loose now. Oh, what has happened here? Final ball not quite right, and his teammates are irritated at that. The Mbappe attendance for this match was out of 80,607. play for a throw. Substitution. Oh, that's a key interception. Alah coy. Palmer. And he has slightly undercooked that one. Aberdeen clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. That is ended up in no man's land. Oh, nicely intercepted. Palmer. Done delicately. And that's put paid to a promising move. Oh, easy pickings there. Wih. Well, that's beautifully weighted. Oh, great chance! Good. Schneider might just make this. Apa sih? Orang mau lari ke sana diganggu, aneh banget Snyder. Alexander-Arnold. Maldini cuts out the pass. Roberto Carlos. Roberto Carlos goes on a run down the left wing. Nggak Certainly cut sampai out, passing. really nicely done. And it's lofted through here. Adams gets over and intercepts. And it's Roberto Carlos. Well, that tackle was certainly sturdy. He's cut it out. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Belletti. Oh, he had to make that, and he did make it. Kagawa. Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped. Nice. Can run onto that, and this is Schneider. Big chance! They've done it! And the comeback is complete! Yeah, they've only got themselves to blame. Mistakes in those areas are very punishable. Substitution in progress. So the manager can make a change for the first time in the game here. Iniesta to come on, a change that had been mooted for a while. Yeah, they've gone for more energy up front. This is a clear message, Peter. Betul. So we have a breakthrough. Now how will things develop from here? I just think this has been a lesson in Ah. character, togetherness and composure. I think most teams would have crumbled by now, but this refusal to give up is brilliant. Iniesta going face to face with his great rival. And kept out by the most elastic of saves. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Not too much more here than seeing out time, and time is very nearly seen out. Forlan. Well played, that has snuffed out the danger.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out. There will be 3 minutes added time. Board shows there will be 3 extra minutes. Cambiasso. And he's been shifted off it. That is good alertness. Now it's Maradona. And it's Belletti. Added time is up, and there goes the whistle. What a terrific response it was to adversity. What a fantastic game from those players. What unity, what joy. That was so very, very And good. now, to all members of the Maradona crowd, taking I'd in the like to ask you accolades, to having join been me in named man of the wishing our match, birthday and boy deservedly a so. very special birthday. What a turnaround. Victory from the jaws of defeat. Enjoy that, Jim. Ayo 3 kali menang yuk. Card epic no worry. Oke, mantap. Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest. It is the perfect backdrop for the players to walk out to. There is a massive sense of expectation emanating from this part of Milan. The giant arena bearing the name of perhaps the finest player ever to don the famous... Great hit! Big moment! Massive goal! Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate. On heels rather than toes. That really is quite fabulous. All his own doing. Well, from the moment he got involved, he looked as if he'd go all the way. Terrific. So the game's first significant elah. moment, and it's come earlier than perhaps we anticipated. Played Luar through for the biasa wide man. passingnya. Modric. Well, that pass isn't the best. Now it's Snyder. Yeah. And it's Messi. Now it's Haaland. He's shifting through the Tutup gears. cowok. Chance! Ya Allah. And it's in. A game of thrills. Kok all bisa sih square in the dibiar-biarin? blinking of an eye. Well, going behind has simply triggered a collective determination to hit back, and they merit nothing less. And a trademark move ends with the inevitable classy finish. Inter are such an Classic. adept counter-attacking team. They produced something out of nothing there. A few seconds was all it took for them to convert a defensive situation into a goal, and it's very impressive.
And that has added a whole new complexion to the game. Well, I think the players will... There's the shot! Wih. He's done very well to get to that. Sneijder really must be thinking what he has to do to score there. And we have our very first corner. And it's hoisted clear. Brilliantly cut out. Ya elah kok sliding. Inter Milan have the chance to go the other way. That looks a good ball through. Guardiola. That's gone loose. Midway through the first period, and it's looking quite a game here. Back into the middle. Cambiasso. He's got away. Ah, lambat ya passing. He's ended up in no man's land. Interesting ball. Ya elah Sneijder. Floated up and over. Mohamed Salah in acres of space out wide. Mohamed Salah going face to face with his great rival. Guardiola. David Villa. And it's Maradona. Oh, that looks a cracking ball. Well played. That has snuffed out the danger. Niceties are not part of this approach. This is actually quite aggressive. Sneijder. Roberto Carlos. Now it's Forlan. That is good alertness. Messi. And here's Mohamed Salah. Oh, not quite. It's Forlan. That's really well manoeuvred. Now it's Maradona. Oh, and he's through the middle. Oh, shooting chance! It's there! And they're back in front. Simplicity itself. Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was. It took the defence out of the equation for that split ball. He's had it! Beh, He's kacau scored! bener David Villa. And the lead lost no time at all. Yeah, they say that fortune favours the brave, and we've just seen an example. This team has real personality and character. There was no getting to that. No getting to it at all. Shit! Expertly done. Ih, No nggak pelanggaran outcome kayak there. gitu. That was bang in the corner, unstoppable. Quite a thriller this one's become. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited for me. Now they Ya, can- Maradona better harusnya possibly. coy. It's their second corner of the game. Alah kebanyakan. Shot a goal! Oh, horrible miscue. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do. And it's Modric. Mohamed Salah. He's in space and looking for options. Good. Well seen. Saw that coming. He Aduh. read that really well and stopped it. Keeper's dealt with that. And now they can spring out of defence. And he has slightly undercooked that one. Ah, quality deserted them when they really needed it. And no, that was never going to make it. Ci saranno 3 minuti di recupero. Modric. Well read, nice interception. He's looking to set free a runner. It's Forlan. It's Forlan! He's scored! Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
Well, this is what we've been waiting for. It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang. He is through here. Sweat and the finish. Woot. Really well taken goal. And he is just ripping it up. Well, and the half-time whistle goes. Well, Peter, I think the score is a Konsisten fair banget reflection mainnya, of bro. what we've Gue cuma witnessed misi koin so aja far, and sama misi that being penalti. good movement in Yeay, both kalau midfield mau and indeed up front. If those hebat players, harus I think, can konsisten carry on katanya. where they left off Bang after the Udin. break, they should impose Aku kan themselves gak even hebat, more, and makanya harus konsisten. probably only one Biar result hebat. coming here. It has been a Ntar kalau udah remarkable hebat juga contest, tetap harus konsisten decorated biar by tetap goals, hebat. and two between them at half-time. So we're just settling back into this second half. That's a modern defender's instinct from a modern coach's mindset. Woot. And it's Forlan on fire. and the lead is free. Mulai main lagi It's nanti surely kayaknya done. 2026. Lama banget, No masih space, setengah tahun no lagi. problem. You Kenapa? just cannot stop him. Yeah, he won the jostle, and it was a very good finish, and I think he'll go away feeling pretty good about that one. He's got 4. That is remarkable. So now the difference is 3. Baleti, nggak paham. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. The movement was good, but the Tendangan pass... macan sih. Ya. Hits off target and by quite a way. Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. Messi. David Villa bops him off it and wins back the ball. Now it's Forlan. Shit. Once more he proves Nggak ada semangat rigid push and divisi, robust. nggak ada hadiah koin. Iya bener sih. There's a quick free kick. Tapi sejak kapan emang He's got plenty of space out wide ada here. hadiah koin push divisi? It's a sharp pass. And it's Maradona. Belts one. Wih, Oh, it's come loose. Oh, he's been caught on it here. ampun sih. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal. And it had to be. quest'oggi è di 80.953 Gets his spettatori. pass away. Real chance. Forlan. It's in. Comfort, yet more comfort, easing away. Well, his movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal. Another one. This must be his Kayaknya personal high. double touch spesial dulu deh. Things looking so easy, almost too easy here. Oh, what a mistake! Oh, Forlan! Forlan. Udah ketemu Zeumbang. Gue kena bantai 6-2. Belum pernah. Malah lebih sering ketemu J Victor ketimbang Zeus Baim. The scoreline entirely Ketemu justified. J Victor tuh udah 3 kali kayaknya. It has become ugly for one, but the other is still delivering beauty. It's become a case of men against boys. Well, they're very much the better team. Kayaknya at the kalau moment, mau apa Peter, namanya, and no doubt will be looking to double cause touch even more fake shoot. damage here. Harus double touch spesial dah pemainnya. Oh, that's Biar a fine enak gitu. interception. Can he finish? Ih, David Villa lepas dulu. And that was as close to certain as can be. Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead. Clinical, just clinical. What a game this is turning out to be for him. This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick. Inter Milan playing for pride here. The match surely beyond them. Davids. Now it's Forlan. Yang Closing in atas on the lah. last quarter of an hour. Can he spark a counter here? Davids.
This is actually quite a courageous move, and I'll add ambitious Ui. and adventurous too. That's just playing it safe and simple. Modric. That's a lovely, neat pass. And it's Belletti. This is what good chemistry is all about. Ruben Diaz wins the duel this time. Oh no, this does not look good. Hit. Skillfully Ya cleared. elah, He is wasit. so at ease on the ball. Good spot, he's seen the run. Nice interception, his positioning was spot on. Forlan. Maradona. And he's lost his man here. Gak pelanggaran lagi lo Maradona digebuk. couldn't quite force his way through this time, but boy, he had a go at it. Well, he's not the type that's short on self-belief, so that could rub off on his teammates now. Maradona providing an outlet on that flank. Gila, apaan itu Maradona? Hit! Goal! Nggak ngotak asli tuh orang lebih gila dari Sansan, bener-bener susah direbut boy. Percaya sih aku top player tuh Bang Baim tuh. Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is getting scary. Sostituzione per l'Inter. Things looking so easy, almost too easy here. Nice try, but he wasn't buying it. Modric. Lasciano il campo per Good steal, he just read it. il numero 13. Haaland. Kosong cuk. Ye elah. Minimum of 4, just the goalkeeper to beat. He's Mohamed Salah! And yes, it's there! The understanding between those two plays a big part in that, and releasing the run on side proved the key ingredient. Inter Milan grab a goal, but it's hard to see it as anything much more than a consolation. And he's managed to get free. Forlan! And that will be it. Well, that was a tale of two very different teams. One driven, ruthless, prolific. The other quite the opposite in all of those areas. The result, a very accurate reflection of what we 9 saw. Diego Forlan. Forlan. 2 kali menang lagi yuk. Tapi menurutku masih hebat Sansan sih ketimbang Baim. Sansan cuman apa namanya, squadnya aja nggak maksimal kan. Tapi squadnya sama-sama full epic. Kayaknya masih seimbang dah. Manchester sadar.
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world. Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest. It is the perfect backdrop for the players to walk out to. And few venues rise to an occasion quite like this one. It is, of course, the world-famous Old Trafford. We have already started here. Decent progress down the left. Always onto this. Maradona. Oh, that's wonderful alertness. Oh, that's an inviting ball. Dapat. Yeah, Manchester United have got it back and they'll have another go. Maradona. Peter, it's not often I'll focus on the influence of a goalkeeper, but Vitor Baia is an exception I'm happy to make. Consistently strong and one of Portugal's very best players, never mind just keepers. Yeah, I very much doubt his nation has ever had anyone better in that position. Davids. ditabrak badannya, nggak bisa maju. It's Batistuta. No lack of adventure up to now, just no breakthrough. Juga nggak ada yang. Guardiola cuts out the pass. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. Good running, strong and purposeful. Maradona. That is a brilliant Ya elah, interception. ikut lagi, cok. And that should get the job done. Adams spots it and Luar biasa Mas intercepts. Adam. Yeah, I've had a quick review of what we've seen so far, and I can confirm we're in a shot-free zone. And here's Forlan. Oh, he's bustling. He's had a hit. Ih, sudah ketepis tetap masuk. There is the breakthrough. No space, no problem. You just cannot stop him. Forlan demonstrated great strength there. I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away. And I think it's just top play. So the first goal of the game. And just as the manager's been reminding his players, this is the time where they can't afford to let their focus slip. Sem. And we have our very first corner. And he's made sure that's not getting through. Loh. Manchester United are looking to go forward now. Now the finish! Forlan No again. mistake. And they're at it again in double quick time. And how about the timing of the pass and run? They've worked it before, and no doubt they'll work it again. Things starting to look very comfortable. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Keeper's dealt with that. Oh, lovely feed. He is such a good mover. Well, the movement is Masa? slick, the speed is slippery. Apaan itu The basingnya? defense, though, able to hold on this Andiaso. time. Bellingham. Tutup, cok. Bellingham! And Offset. oh, that's not going to count. And we go again. Yeah, the assistant called it correctly. Cara agar nggak ada There's some penontonnya gimana, Bang? disagreement, as Cuman bisa di usual, Steam but ya? they've got it right. Pakai itu. Moment's uncertainty there, No crowd. but it is the right call. Excellent challenge there, uncompromising. Jadi mode COVID. That's going to go a long way. Bellingham. And it's Scholes. Bang Belletti. Yusril mainnya di Steam nggak? Kalau di Steam bisa. Kalau main di PS nggak bisa. Yeah, we get to see this more and more. Nongkrotnya ditempel di Defenders popping file up in these tempat kita positions. itu. Can he finish? Tempat kita nginstal. Yes! And again. Dia nggantiin logo eFootballnya itu loh.
icon eFootball-nya nanti Complete ganti yang pakai awareness. knockout. He understood what was needed and he executed it smoothly. That's just a great finish, but it's down to very clever movement. You can see masih this hidup has bolanya. been obviously worked on the training ground. He knew exactly where he wanted the ball, and it all came good. Ya, di tempat nyimpan eFootball 3-0 XE. and things are starting to look awfully cozy. Well, that's really And the shots! Luar biasa, Diego Forlan There is a lagi-lagi. man right at the top of his game, and he just knows Suren nggak it. sih? Enggak ya? well. His movement is all based on fine margins, and the timing of his run then was ideal. And with that, the hat-trick is complete. Oh, this has been an immense Hat-trick contribution is for one player. He's complete. been just about unplayable. The irresistible force today. Tapi itu buat komputer-komputer yang itu aja. Ya itu perbedaannya. Kalau buat komputer-komputer yang medium kayak punya aku nih ya lumayan kebantu sih. Manchester Nggak United terlalu choosing apa namanya to make berat. the first change. Yeah, they're looking for some imagination, and his job's going to be to add that element of craft and guile. The man pulling the Nggak terlalu strings. berat rendernya. Tapi kalau komputernya komputer high ya mending nggak usah sih, To mending be pakai nonton expected, lah. Peter, they've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it. Now it's Snyder. Swept in. Tries a shot. Lagi-lagi Diego Forlan dapat rezeki. Hot knife through butter. They have done it again. It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them. He's got 4. That is kemana itu? remarkable. Things looking so easy, almost too easy here. Wih, kosong Very banget much nih. the better team at the moment, Peter. And Big chance, must be. There's the shot. Lah, Oh, denied at the last. okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break. itu enggak. This possibly the last play of the half. Pakai kepala dong, malah pakai kaki. And the first 45 minutes are up. Diego It's been a half Forlan, throughout which they Watrick. have carved through the opposition almost at will, ripping things up big time here. And we'd like to inform you now Yeah, I that think the a first half latest performance that travel showed information is attack currently being the displayed best on form of screen. defence. If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return, and I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far. Substitution on the field. Number 6. Here we go again. Coming on to replace him is number 18. Well, that's well seen too. Didier Drogba. Bellingham. Lul. Scholes. Adams gets over and intercepts. That has been cut short. Cambiasso. Oh, good spread. What the heck? How many interceptions have we seen now? Someone's got to up the quality and set an example. Maradona. He's beaten the last man. Ah, Oh, good determined running there, but one back by the defence. Oh, I was on the edge of my seat then. He just took on one too many. ya elah, nggak sempat syuting. That's just playing it safe and simple. Maradona. Drogba jadi SS. Corner number 3 coming up. And now a sudden chance to counter. Some resolute defending there. Guardiol. Now, what about a counter-attack?
Roberto Carlos has it out wide and in space. Now Anjir. the ball's come loose. Roberto Carlos got a long way forward to join the attack. Played in deep. He gets big. Brought out the best in the keeper. Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon. That is good pressure, just hounded him off it. Maradona, given the lift of his goal. Oh, now here's an interesting matchup. He's picked his way through. Schneider. Schneider going full tilt down the left. Schneider. Oh, good read. Good. Adam. Great ball, and he's in here. Hey. Guardiola deals with that comfortably. And it's Scholes. Chance! He's put his foot right through that one. He's going to be disappointed with that. Fiddles it through. Floated through. It's Drogba! It's in! Drogba tidak Stuck it away terkawal. as if laser guided. That's expertly finished, and he's done that so often. Manchester United playing for pride here. The match surely beyond them. Great hit! Good, It's in! good, good, Furlan. And this is getting ridiculous. Borderline crazy. Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is getting scary. How Yeah, many? gitu. Just how many? Things looking so easy, almost too easy here. Schneider. Cambiasso. Belletti. And the counter is on. And here's Maradona. Ya. Saka. Just about up to 75 minutes. Played it back. They're really getting no time to think on the ball here. A lot of space here, a real opportunity. Davids. Luar biasa umpannya. Ya, nggak dapat. Well, he was clearly disappointed with that pass. That was just poor decision-making and a weak execution. Saka. That's a shade optimistic. Cambiasso. That's good running with the ball. Schneider. Big chance! No, it's wide. Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to. Roberto Carlos. Lah. Roberto Carlos made a good run there. Somewhat off target. Davids. And here's Roberto Carlos. He's through here. And he's in on goal. Maradona. Dah, pakai segala ngecap. It's all a little bit desperate, Got but it's first got the time. job done. Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined. Fallen! Maradona! Maradona. He scores! And it adds further to a heavily one-sided scoreline. This is getting punishing. Look, all they want to hear right now is the final whistle. They've been humiliated. Now that looks a decent ball. He's played him through. Now the finish! Ah. There will be 3 minutes added Fourth time. official showing that there will be 3 minutes of added time. And it's Maradona. Ay, Maradona. That's really well manoeuvred. Mbappe. Wow. And it's Maradona. Oh, that's well Gak spotted. sampai passing itu.
And time is up. Dua This is a game dia side which game is performa purring, gacor banget. picture perfect to win. They will relish having pulverized what was. 3 poin lagi. Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much pride around it. Chants are filling our ears, proud renditions of hymns Wow, and wow, songs. wow, It Anderson the is so perfect lucky. soundtrack. So lucky. And the matchday noise at this place is Why truly you gacha special. Indonesian The player? pride, the passion. It adds to a massive sense of occasion. Ah, nggak If naik you're just deh. joining us, we are already on the way. He's got away. Dapat yuk. Forlan hits one. Ah, I'm finished. Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish. Nice, It's easy to say Anderson. it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that. Hidetoshi Nakata, genuine legend, not just of Japan, but actually Asian football in Oh general. shit. Yeah, absolutely, Peter. Someone in many ways who was one of the first Asian pioneers to really succeed in European football. Yeah, an excellent import who paved the way for others. Indeed, technique, intelligence, great work ethic too, and he had so many strengths. Hi. No luck with that dink over the top. Bastoni promptly onto that, and that is that. That looks a good ball through. Nice interception, well timed. Well, he was clearly disappointed with that pass. Quality deserted them Oh, when they really needed it. Oh, well played, well sorted out. Cambiasso. And it's Forlan. Now it's Schneider. Hi. Maradona showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out. No way through. He's got the Ah. and it's a goal! It is a good finish. The odds were against Gacha him. against Little Anderson. matter. For Yeah, go- he won the jostle, and it was a very good finish. For And I Ole. think he'll go away feeling pretty good about that one. So the first goal of the game.
Well, this will present the manager with a few interesting options, Peter. Try sitting on this or push on with the opposition now forced to come out. Hah? Floated up and over. Out. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Julie. Looking for the run. Look, movement creates more options, and that was really sharply done. And that is out of play. Well, he's going to be disappointed with that. Now it's Nakata. It's Nakata! He has done it! Hot knife through butter. They have done it again. Yeah, they were made to pay for not Amazing moving the ball Nakata. smartly enough through a very strong pressing wave. So that's two now without reply. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here. That's the throw. Yo. Alexander-Arnold. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. And he's picked out the run. Oh, that's fabulous. Oh Whistle shit. gone, that's a foul. Well, this certainly fits the bill when it comes to the man for the occasion. He's having a good look here. Fallen! Ah. Decent strike, kept it fizzing low. I actually like to see that in shots at goal when there's a noticeable effort to get over the ball and keep it down. Oh, that's a nice ball. Oh, delightful ball. Nice interception. His positioning was spot on. And that's put paid to a promising move. Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration. Irwin gets over and intercepts. Well, the runner's been sold a little bit short there. Look, the game is full of ifs and buts. If Offside only is the pass could have completed its journey. Yes bang, I want Ole. Yes. Please. We can build Indonesian squad. Challenge just a bit on the firm side. And it's Belletti. Lovely ball. Shit! with a real chance Yay! now. And that has been clubbed away. Davids. Yay, Resolute David. defending there. Good spot, he's seen the run. Nakata proving dependable What as the ever. heck? What a terrific day at the office for him. Well, having that sort of player in your side is reassuring because the rest of the team knows he can make his influence count at any stage. It's simply part of his package. When he really wants to, this fella scores. Bisa yuk. Guardiola is being told in no uncertain terms that this will be his final warning. He just needs to find the control button on his aggression before the ref does it for him, Peter. What the heck? Nakata. Real chance! It's loose and there's a race for the ball. Yeah, they were looking for a counter-attack. Schneider. What the It's run loose here. Sliding To terus get it ya. clear again. And we've reached half-time. What have we learned from the first 45 minutes? Look, Peter, this isn't good. Their body Dua language is tendangan, not nggak ada yang encouraging, and ngarah the ke manager gawang. must have a major verbal Please make impact, sure to watch or the else. screen for an information bulletin from the regional police department.
Gets things going for the second half. Well, this half might require them to produce a plan A, B, and... Fallen! Bisa yuk, bisa yuk. That is beyond special. A worldie and a half. A finish right from the top draw. The second half sparked straight into life. There was no getting to that. No getting to it at all. Expertly done. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. We have got ourselves a game here. Well, I think they probably needed ketahuan. an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on and look for an equaliser. Oh, now here's an interesting matchup. And he was quick to react. Menu, he has found the way through. Decent hit! Nice. And the keeper couldn't hold it. Diogo Costa He's good. got away with one there. Oh, no joy this time. Hey. And he's had a hit! And for sure, that was not one of his best. Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon. It's a promising position. Oh, that's nice. Brilliantly cut What out. the heck? That has not gone well. And here's Forlan. Ay. Bastoni defending his corner stubbornly. Stood up very well to his man. The attendance for this match was 29,514. Roberto Carlos. And the Nice. pass is intercepted. Maldini kept his eye on it, and he's there. Cambiasso. And it's Belletti. Irwin. Oh, that's Anjing main clever. buang-buang mulu. That is good alertness. That is a brilliant interception. Cambiasso. And here's the chance to counter. Well, that's been cut out, well played. Aduh, Ruben Dias. And he's managed to get rid. Woi, sini dulu woi. Roberto Carlos main maju-maju aja. Well read, nice interception. Cambiasso. And there's his chance to lead the counter. That's a modern defender's instinct from a modern coach's Lambat mindset. Belletti. The defence just about came out on top, but they were certainly tested. Vardiol kept aware, and it is reclaimed easily. Oh, that's a key interception. Yeah. Gets his pass away. Maldini spots it and intercepts. And that's really well Tai, manoeuvred. tai. He's played him through. And Lah. the assistant referee has his flag raised for offside. Maradona offset yo. Substitution on the field. Number 22. So time for change. And this one has been on the cards for a little while. 20, Ludovic Jolie. Number 4. Schneider. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Oh, that's such a good run. More of that, please. Messi. Number 10. Cleared away. That's just playing it safe and simple. They're urging him to shoot. Ah. He's through here. And he thumps it clear. Sampah banget anjir, anjir. And they've got a throw.
Substitution on the field. Number 5, Batistuta. Number 15. Now he's off and running. Ruben Diaz. Serginho. Ah, Serginho, too late. Number 9. Oh, super fine. Number 3, Dayo Upamecano. Substitutions taking place. No, that's been intercepted. And it's Forlan. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now. Look, their path is set. They have to take risks in every situation now. Strong running down that left flank. Serginho nggak bisa passing sir dari tadi. Dealt with nicely by the defence. Into the last 5 minutes. Aduh, Good ball over the top. Oh, well played. Malam Bang Longor. Get that clear. I think it's time for them to concentrate on closing this. Ah! Hoki banget slidingannya. Musiala! Ya. Goal! Fuck! Two up now. Jijik banget And anjir, they are anjir itu brilliant. slidingannya pas banget ya. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Well, listen, last line of defence and you don't get it right, then you're paying a visit to your net. Two up and very little time left. Surely this is it. Ih, Serginho memang nggak bisa passing, 3 kali passing kena blok semua. To find the character to respond from that. Maldini cuts out the pass. Fourth official showing that there will be 3 minutes of added time. He's got plenty of space out wide here. Aduh. Hapus saya Serginho, nggak jelas. And that is as far as it goes. In the end then, no joy. Not for the want of trying. Lihat replay abang kemarin lawan Bang Vincent ya. They were beaten by a better Iya, team on betul. the day. Dia ngajakin main sekali. Banyak banget kurangnya, buset dah. Bikin lemes anjir. Udah mau divisi 1. Astaga. Kalah lagi udahlah, ganti akun utama aja dah. Gimana permainannya tuh bagus sih sebenarnya Bang Vincent tuh, cuman formasinya tuh terlalu menyerang, tengahnya tuh kosong loh. Dia kan mainnya 2 CF 2 SS, jadi terlalu banyak nunggu di depan pemainnya. Jadi untuk build up tuh kurang supply menurutku sih ya. Tapi kalau dia nyamannya kayak gitu ya mau gimana. Bisa sih sebenarnya kalau 2 SS 2 CF tuh, tapi ya mainnya kayak gitu, dapat bola di belakang buang ke depan, dapat bola di belakang buang ke depan. Padahal Bang Vincent bagus main build up dia.
Well, hello and welcome one and all. It's a pleasure to have you with us. As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing. And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion, it adds to a massive sense of occasion. We have already started here. Expertly cut out, really nicely done. Maldini cuts out the pass. Roberto Carlos. Terlalu jauh. Could have been dangerous, but it came to nothing. The wait had become maddening for Argentina fans. 28 years since their last major title. They finally managed it, and it was, of course, largely down to this man. Yeah, and they won it in the best way possible against Brazil. Sit! In Brazil. Ya elah, Okay, Sit, it disikut, wasn't Sit. exactly a classic match by any means, but still, they did it. It's the significance of it, of course. If there was ever any doubt, it's Maradona! What the? Denied by an instinctive save. Really looked sharp there, didn't he? That's very well played. And we have our very first corner. And he's made sure that's not getting through. He can get that clear. Yeah, gitu. And pasti. now a sudden chance to counter. Oh, he's felt that, hasn't he? Wih, bahaya Roberto He Carlos. won't be Wih. happy with that one. What a throw in. Katanya Bang Vincent malam ini mau live sih. No, he's seen through all of that. Tahu tapi jam berapa That live? is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. Oh, there's a probing ball. That has been cut short. It's a decent chance to counter-attack. And it's Maradona. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. Schneider. Belletti. Real chance! Asem. No messing about, just bludgeoned away. Cambiasso. Waduh, That is Stuka! bagusnya. And kept out Dia mah by terkenal tukang the bohong, most Bang. Ditunggu tak elastic of kunjung dah. Batistuta actually didn't do an awful lot wrong, to be Ya, honest. namanya juga laki-laki ya. And now they can spring out of defence. Gitu passingnya. Running strong and purposeful. Still goalless. Davids. We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly from those guys up front. And it just, I suppose, Jim, denies the others time and space. Well, I would call it blanket suffocation. Every single player is committed to the press, and there's simply no way out. Well, that pass isn't the best. Wasit bajunya hampir sama kayak musuh, Way through woi. the game. Roberto Carlos. Whatever he had in mind, that was not it. And here's Forlan. Ah, kakinya panjang bener. Messi. Well seen. Saw that coming. That was well played, well stopped. Maradona! Ih, That's just playing it safe and simple. Vardiol. alah. Adams. Good. He could be in here. Tries a shot. Kesalahan yang bisa dimanfaatkan dengan baik oleh Tokyo Verde. He put it away with great Buka poise, keunggulan. deny accuracy. Kurang musuhnya main 12 orang nih. And he's done that so often. So we have our breakthrough. Look, he's the one everyone expects to put the... And the shot! Ih, And it's come ini offset juga sih. Cambiasso is flagged offside. Tumben Cambiasso sampai maju ke depan.
that was never going to make it. Diogo Costa punts it upfield. Ya, GG Well, he Diogo certainly Costa. wasn't in the mood to take any risks. And that has put paid to that. Ah, Can he get Messi? luar biasa Diego Costa. Buang Dealt dulu with guys. nicely by the defence. Amankan situasi. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. 1-0 the score. Tchouaméni does really well to win the ball there. Out towards the flank. Cambiasso. Now, what about a counter-attack? Maradona. There will be Oh, one this is a minute very at a good time. run. It's Maradona! Aduh, kurang pojok cuy. He's done very well to get to Bagus that. tenangannya sudah Maradona mantul-mantul, is mantap offering a betul. right smile there. This possibly the last play of the half. Decent! Ih, kok gitu? And the first 45 minutes are up. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides. But at half-time, it is 1-0. Immediately. Yeah, on the face of it, it looks a fair reflection of what we've all seen, Peter. Some incisive play one side, battling qualities on the other. I think this game is there to be won, and a minor tweak maybe all it needs to change it. Leading 1-0 at the break. And the second half gets underway. Well, if you're ahead, it's a good time to start moving the ball quicker, Peter. Entice your opponents out. See if you can open them up a bit more. And he's managed to get rid. Messi. Woi, Eto'o. Tchouaméni. Now it's Messi. And the shot! Eto'o gets flagged offside. Oh, Red, nice interception. Decent progress down the left. Schneider has it in a wide position. ah, nggak ke passing coy. Adams did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Couldn't quite squeeze that one through. Belletti. Davids. Belletti. Team still separated by the game's only goal. He's got a side of goal! Oh, denied brilliantly! Schneider really must be thinking what he has to do to score there. Corner number 3 coming up. Oh And that has shit. been clubbed away. And that's a throw-in.
Substitution in progress. Belletti. Showing great feet there. Good spot, he's seen the run. Woo! He scored! 2 up now, and they are cruising. The invitation was clear, and it was accepted with the utmost glee. Well, he makes finishing look like a matter of fact. Yeay, offset nggak sih? Oh ya. So that's 2 now without reply. Yeah, and you have to say that the contrast of moods are very... He's gone for goal! Kena kepala orang. So their 4th corner of the game. Last-ditch defending, but that'll do. Hai, And now a sudden hai chance habis to orangnya. counter. Oh, well played, well sorted out. Astaga, blunder, cok. Looking for the run. Eto! Kenapa ditendang? Finish certainly didn't match the build-up. Almost the perfect move. Almost. The finish just wasn't quite at the same level. Out to the left it goes. That is good pressure, just hounded him off it. He's not played the ball, that's a foul. And that's another good win of the ball. Roberto Carlos. Roberto Carlos is very much the model of the modern-day fullback. He's gone for a throw-in. Oh, no joy this time. Maradona. Iya, aduh. Roberto kept aware. Masih ada And di it is Roberto. reclaimed easily. Schneider could move up a gear here. Cambiasso. Oh, good-looking ball. And it's Maradona. Iya gitu. That's an excellent interception. That'll be a throw-in. Puntal-puntal. Basteng. Eto'o jadi AMF. Luar biasa. Terlalu banyak striker, Mas. Substitution on the field. Number 10, Schneider. Number 24, Value. Hit. Will not want to lose out here, Neymar not against this hit. opponent. Neymar. Number 19, Costa Curta. Substitutions taking place. And he's there to clear it. Forlan under intense pressure. Well, they seem intent on marking him out of the game. Aye. They're certainly trying to wind him up in the process, Peter. Schneider defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
Neymar, can he spark a counter here? Nicely weighted ball. So what can they make of this? Neymar, now it's Neymar. Well, the defence just about came out on top, but they were certainly tested. Shit. Kasar. Schneider has given away a free kick. And here's Roberto Carlos. Kasar. He's got away. Lovely feet. Luar biasa Neymar. And more. Brazilian connection. And the lead is extended still further. Just gorgeous, the most glorious, Woi, udah bang, delicious of capek gue. touches. Ya udah bentar lagi, ini 5 menit lagi. Finish. Speed of thought, speed of action. That's another really clever finish. Habis dikalahin aku tadi, makanya He was only too happy to repay that makanya fate. ngotot mainnya. I think the manager's claiming an assist here. 3-0 and things are starting to look awfully cosy. Brilliantly cut out. It's There will be 5 fantastic! minutes added time. Well, that is remarkable. Succumbs to the pressure, and it's Forlan. Are certainly playing with an intense focus in executing their plan here. Neymar, now it's Maradona, just eases him off the ball. Tarik. Davids. Tiang Decent ditendangnya. clearance. Sit. And time is up. Well, that was a shimmering, GG, Bang Nabil. scintillating game. The key characters glittered throughout and did what they did when required so to do. Bang, di Pesindo yang paling jago menurut abang siapa? Paling jago ya? Banyak sih yang paling jago. Bagi back 1 bang. Obay yang tadi nih. Yang habis ngalahin tadi. Siapa ya paling jago ya? Antupes kayaknya paling jago. Oke, Bang Nabil sehat-sehat juga. Thank you. Sehat-sehat sekeluarga. Paling jago Antupes, Sansan, Pagahdol. Tiap jumpa streamer langsung aku subs bang. Oke, thank you Obay. Thank you sudah supportnya ya. Main-main lah sering-sering. Anjas, Indo banget nih. Biasanya aku ketemunya pakai akun yang satunya, ini malah pakai yang ini ketemu. So the wait is over, we can finally get going. Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game. Hugely anticipated, hugely hyped. Undoubtedly the place to be at this moment in time. And this place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibels spared in this collective chorus. And already we're underway here. They want to be quick here. It's breakaway Loh, time. nggak pelanggaran sih. Jelas wasitnya dibayar. The Netherlands promoted the philosophy of total football, and Clarence Seedorf is one of its finest exponents.
Yeah, pretty hard to find a weakness, isn't it? Yeah, and for all his strengths, Peter, I think it's his passing that stands out. Look, kok ada mostly Sedok? for me. He supports all of that with real determined Wah, movement. jadi nggak full whether he Indo nih. plays as a 10 or deeper. Good spot, he's seen the run. He's found a way through. Ya, nabrak. The defence opting here for strength in numbers. Seedorf. There's the shot! Wah. That's another shot! Ya elah, kolong. Listen, the big names Aduh, earn aduh, reputations for aduh. precisely the Diego reason we just Costa. seen. They have a habit of making their presence felt. Pakai sarung Here habis we nih. are, early stages. He struck one and he looks hungry for more. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not. Just anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes you'll get lucky. It'll come your way. So the game's first significant Ui, moment, panjang dia and it's Ides come kakinya. earlier than perhaps we anticipated. Seedorf. GG Sedok. Well, this man's contribution is, as you would expect, proving terrific. Well, having that sort of player in your side is reassuring because the rest of the team knows he can make his influence count at any stage. It's simply part of his Alah. package. When he really wants to, this fella scores. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the Oh, last ada they'll suara see of him. anjing. Seedorf. That's a good intervention. That was what he had to make in the face of danger that was growing. Hai, Glitch with the panjangnya dia Ides rangefinder kakinya. there, and evident annoyance. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Oleh Rumeni. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Sedok nih mainnya paling pembeda nih. Wih, oleh Romeninya, wih, Force wih. their way through. Now, what about a counter-attack? Oh, nicely intercepted. Davids. A lot of space here, a real opportunity. Oh, Ah, that's a key interception. Approaching the half-hour mark. Indonesia clearly are trying to establish themselves as a team that likes to retain the ball, Peter. And it's a good watch, Jim, isn't it? Well, it is, and it's always a pleasure for me to see a team move the ball in. And a header! hampir cuy. It's a pretty Ya loose elah. pass. And it's Seedorf. Oh, such a clever touch. Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply. Roberto Carlos. Yeah, they were looking for a Yeah. counter-attack. Busuk, Sedok. pastinya busuk. Engages and forces him off the ball. Forlan. Davids. And he's had it nicked away. Anjir. No question, this is the man you want to get onto the end of things. Ah, he's given it away. Oh, that's a foul. Free kick's been given. And that's going to be a booking. Dong. That's a lovely, neat pass. Gently done. Good. Now looking to orchestrate a counter.
Well, that was a period of possession which carried just There will about be no 1 threat minute added at all. time. And we've reached half-time. Steady, solid, and for now, where they want to be. Just one goal, and they have it. Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0. It's a dressing room that needs rousing at half-time because, in truth, they've not really been at it so far. If the pep talk works, we may see a very different side second half. We need to. We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs. That gets things going for the second half. Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the Betul, balance of your banget. team. I mean, you want to get back in it as soon as possible, but without leaving yourself too open. A real chance if he can get through. Deftly done. And he's made sure that's not getting through. Ya elah, blunder. Decent hit! Blunder kocak, blunder kocak. And this is getting better and better. And that will surely go down as one of the easiest goals he could ever score. He's got a side of goal! Oh, that was a brilliant save. Maradona really must be thinking what he has to do to score there. And we have our very first corner. Maradona! Anjir. He can get Masih that ada clear. orang. Oh, great ball! It's come through and he's had a quick look inside. And that was very necessary. And it's Cambiasso. Carlos really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshalled. Well, the way this game is offering less possession, they'll need to have a very good conversion rate. Roberto Carlos. Great ball if he can get there. And that should get the job done. Threads one in. Oh, well cut out. No margin for error there at all. The attendance for this match was Tunisia are looking to play on the counter here, aren't they? Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan. Davids. It's Belletti. Can he spark a counter here? And it's Schneider. Oh, nice touch. And that interception was most necessary. That's great positioning. So, oh, here's a chance! Aduh, kok kurang pojok. Oh, split-second reaction. really looked sharp there, didn't he? That's very well played. Gak sampai Indonesia passingnya, have really cok. been terrific at snuffing out the threat. Now for something different. And again, they run up against stubborn Hari-hari defending. blunder. Cambiasso. They need to play this quicker in transitions like this. Oh, facing up to his adversary. This is a formidable matchup. He's been picked out. Carlos really added the width there. Now the finish! It's a goal!
back to within one. Interesting. Bisa yuk. Indonesia really were asking for trouble there by failing to cope with a formidable press. After 73 minutes is number 9, Diego Forlan. Substitution on the field, number 17. Time then for the first substitution of the game. Coming on the field, We have got ourselves a game here. 24. Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game plan could now well reward them with an equaliser. Lah. Be disappointed with that. Iya ada Vieira. Into the last quarter of an hour. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. Ah, There's the hit! Forlan. Looking for the run. Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now. Neatly clipped into space. jangan blunder lagi Diego Costa. And he was quick to react. It is looking like the end. If anything's going to happen, it's got to happen now. Look, their path is set. They have to take risks in Ah, every nggak sampai kakinya. situation now. Cambiasso is sporting a guilty look after that. Ah, he made it look a bit predictable. Substitutions taking place. And he's being shifted off it. Shot could be Iniesta! Hai, paes. That was Iya, superb bener. goalkeeping. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. Well, they've got to get everyone forward, and maybe even the keeper. And he gets rid in a hurry. I thought it was going to happen then. How many more chances can they realistically expect now? Adams spots it and intercepts. Oh, good read. Ya, He read that really well and stopped it. ih, masih Quick to dapat. snatch it back. Added Keep the time. ball and you win the game. It really is that simple. Iniesta. Kante looking to penetrate opposition lines. Iniesta. They're urging him to shoot. Sit. That's a bad place to challenge. What's he giving? No, the referee's judged that the offence took place outside the area. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. I think we've got just about enough time for this free kick. And this is a great chance to get themselves back square.
Ya, larinya salah. And he's cleared it out of harm's way. Hai. And we're done. Well, this was a game they could so easily have won on another day, but alas, that wasn't to be, and they go down by the odd goal. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim? Hello, Look, Peter, attendees. a This strength is in any a team Wasp has to be Children's at the heart of announcement. your defence. Please And keep I'm your afraid eyes they on were your found children wanting in during that the match department. at all times. Well, thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we. Good evening to you. Martin Paesnya jago banget, guys. Ya elah, turun lagi jauh. Makin jauh nih, divisi 1. Ah, kena liquid jadi min dong. Ya. Well, they say football's only a game, but you should try telling this lot. Without a doubt, it is the week's most eagerly awaited contest. A sporting event which has magnificent scenery as its backdrop. It is tribal, and it has aroused the most primal of instincts in so many of us. And we are glad to have you alongside us for it. Fires from distance. Kurang, He's done kurang. very well to get to that. I think he's done great there, both reading it and dealing with it. And no, that is pretty much the end of Waduh, that. kosong, Cok. Woi. Shot could be on. Some excellent tackling here, and that one a perfect example. Iya. Shifted upfield. And it's Roberto Carlos. And that's been intercepted. That's great positioning, so good from him. Salah. Well, we're in the presence of a true great of Italian football. You're talking Bergami? Yeah, Eh, he mau can di cancel perform nggak? anywhere Cancel across the dasar back four. slow. And thanks to his discipline, he makes it all look seamless. Incredibly dogged and determined. Mbappe, shot a goal! Enak benar wantunya. Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early. Schneider very cleverly provided the return ball there, and it made all the difference in the creation of that goal. I don't want to take anything away from the finish, but the pass was really key. Ah, naik bolanya. So the game's first significant moment, and it's come earlier than perhaps we Jago banget anticipated. musuhnya, anjir. Mbappe, it could be in here. Well seen. Ya elah. Well, now it's a race for the ball. Schneider. They've got to make this nice and quick. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Yo. Roberto Carlos did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. He's been picked out.
He can get that clear. And he's there to retrieve it. Now the ball's gone astray. Ada passing kayak gitu sampai. Forlan unable to make it happen for all his good intentions. It's Forlan! Minimal kartu kuning lah. In a dangerous area. He knew what was coming. That's a yellow card. And this an opportunity to pull level. Schneider is standing over this one. Schneider! Aduh tingginya. And collective relief etched on the faces of the defenders. Well, one sloppy lapse like that can do a lot of damage, and it was triggered by the closing down. And it's Salah. Forlan gets across and deals with it. Lah, musuhnya datang nih. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Cambiasso. Yeah, they were looking for a counter-attack. Now it's Maradona. The pressing's intense and it's paid off. Belletti. Maradona. Ya. Scholes. And it's Belletti. He's looking to set free a runner. Vardiol gets a foot in here. Belletti. Maradona. Belletti. Cambiasso. Ya ketebak. Lobbed in behind. Good ball over the top. Roberto Carlos. And that interception was most... Oh no, this does not look good. Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply. And it's Schneider. Lah, Saliba nanggung gets over Forlan. and intercepts. Udah maju. Mbappe. Good. Cambiasso. Played out to the left flank. Roberto Carlos charging forward down that flank. Strong running down that left flank. Roberto Carlos, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward. It's a poor throw that, picked off with relative ease. Plays a sharp little ball here. He's shifting through the gears here. Cross is blocked, and that's a corner. Manchester United with the corner, they're first. Tries a header! Ui. That was superb goalkeeping. Really anticipated that well, didn't he? It's their second corner of the game. And it's hoisted clear. There will be 1 And minute now at a sudden time. chance to counter. Now it's Forlan. Now it's Forlan. He's had Kalah lah. a really close shave and the last action of the first half. So there we are, half-time. Both teams head into their respective dressing room, and while there was a genuine flow about the game, And now, most importantly, to all there has been members of just the crowd, one telling I'd like moment. to ask you It to is join still me very in tight wishing here. our The birthday game boy a still up very for grabs. special birthday. And the half-time score, 1-0. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. So we're straight back at it at the start of the second half.
Well, I think in these circumstances, it's all about how to adjust the balance of your team. I mean, you want to get back in it as soon as possible, but without leaving yourself too open. Ya, datang backupnya. The movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time. And that is as far as they're going to go. And it's Roberto Carlos. Well, that looks a decent ball. Yeah. That's a fine interception. That's going to go a long way. Bahaya cuy, ada Muhammad Salah di sini cuy. Aduh. And that's the end of that. It all started well enough. And he cuts out the supply. Still chasing the game, trailing by one. Ooh. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Has a look and plays it forward. It's a decent chance to counter-attack. Chips it through. Schneider. Roberto Carlos. Busuk Roberto Carlos nih passingnya dari has tadi. created one goal already. The attendance for this match Manchester was United appear to be happy to 81,007. let their front players Ya stay up elah, front all the Malini. time. Well, it's signalling to the opposition. Hits one! GG Diego Oh, Costa. that was a brilliant save. Mbappe is offering a wry smile there. So, third corner of the game. And now they can spring out of defence. Oh, nggak diaktifkan tadi. Ah, lupa ya. Your impressions so far, Jim? Look, they may be one down, but they're not shying away. Time is on their side, and they're set on using it. Now it's Salah! Davids. And it's Maradona. They need to play this quicker in transitions like this. Cambiasso. There they go, hunting again. Astaga, He's sih not nggak getting pelanggaran past him sih. there. Well seen. Saw that coming. That's great positioning, so good from him. Substitution on the field. Number 10, Schneider. Coming on the field is... I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest. There's absolutely no supply. That's been cut out. Well played. Oh, that's really good play on the right. He's driving forward. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other. Roberto Carlos calmly anticipates. He's picked his way through. Well, that defending is unapologetically persistent. It's almost personal, and it had to be. It's Forlan. And it's Neymar. And that nggak tembus interception passingnya coy. was most necessary. That was well played, well stopped. Now that's well seen too. Davids. Not pretty, but it gets the job done. Dah, Keep calm and carry on. Ya That's the elah. job in a nutshell now. lewat doang tuh. Decent hit! And the keeper couldn't hold it. It's in! Diego Costa, Diego Costa. Two-goal cushion, and it's looking safe. Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he? And it didn't take him long.
Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored. I think the manager's claiming an assist here. Substitution on the field. Number 9. A couple of changes then in quick succession. Number Manchester 24. United are doing very nicely, thank you. Coming on the field. Well, I think it's just the reward for their application. They've played with great courage to try and kill this off, and for me, it looks like bagus yung they've tackle just about done it. Lewat doang. Asipas. Was very necessary. Now it's Mohamed Salah. He's had it taken off him. Well, this does not look promising, Peter. The least they can do is to give the crowd something to cheer about, but... GG. And there's his chance to lead the counter. Deco. That is good alertness. And it's Belletti. He's got space in the area. Nice control. Swept in. Astaga. He's looking for the runner here. Ada yang kena Looks a tackle, foul. guys. Referee's given it. That's a sharp pass. Now it's Neymar. Roberto Carlos. 2 added minutes has been indicated. Well, that's beautifully weighted. Oh, well played, well sorted out. Maldini. Roberto Carlos. Always onto this. Now it's Neymar. And he's certainly onside here. There's the shot! Ya, gol hiburan lah ya. Taken with style. Drama at the death. Is that? So that's it. It is all over. Well, that turned out to be quite a game. Both sides committed, determined, driven, and whilst you might argue to the contrary, perhaps a fair result. Aduh. Dah. Kalah mulu. Saatnya exit. Ada co-op. Ya, sudah selesai itu misinya. Kemarin kan, itu
apa namanya, harusnya janjinya kan kemarin Bang Dens nggak ada kemarin. Kemarin tidur. Ya, player one. Eh, iya udah pas.激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。この時間はサントス対ドイツ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの舞台はエスタディオ・ウルバーノ・カルデイラ。ホームゲームを迎えるサントスサポーターの歓声に今日もスタジアムは覆われています。ミドル、 Buset, badan orang ditendang. ここは通しません。さあ左へ預けて、ヤヤトゥレからのボールを守備陣対応しました。トゥラムからフリット、フリットからセルジーニョ。さあフリット、 Anjrit. 守備陣ゴール前への突破を許してしまいました。良かったですね。個人技からの突破でしたね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。やはり相手はカウンタ Oh, ー的 dekat ですから banget ya ね。 ini. 不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってきますよね。柔らかいボール、ラーム、このボールに触ります。ルイス・スワーレスからのパスはディフェンスが対応。起きましたよ。裏へ届くか。マルディーニ、浮き球を使う。テュラム、ここはカットします。ちょっと危ない。 Ah, blunder, Cok. Orang maunya ke bawah lagi. 裏のスペースを狙う。ビエリ、ロベルト・カルロスからファーサイド。立ち上がりのコーナーはね、チャンスですからね。ショートですね。 Terus lari terus. テュラム、 Nggak pelanggaran いい守備で dong. 奪う。今日のゲーム、ピッチにはこの人が君臨しています。エドガー・ダービッツです。これは楽しみですよね。はい、相手の攻撃の目をどんどん積んでいきますからね。それを90分続けるスタミナもすごいですよね。はい、持ち前のハードワークで数々のビッグクラブを渡り歩き、大活躍しましたよね。彼みたいな存在はチームにとって本当に重要ですよね。そうですね。戦える選手がいることで前線の選手がチャンスを作れますからね。職人と言ってもいいですよね。はい、チームになくてはならない存在、まさに心臓です。このゲームでもいぶし銀のプレーに注目ですね。さあ一人で持っていく。 Ya, ブ pelannya. ッフォン、ここは抑えました。 Apa ya? スアレス、このボール奪いに行きます。奪います。スペースへ、ハンナバーロ、流れを止めます。 Yo, スペース dijagain. に出す。 Yo. 抜けてくる。シュート。きた。先制。サントス。ドイツ相手に先制点をもぎ取ります。ビエリ、
技ありのシュートを決めてきました。これは素晴らしいですね。彼らしい体の強さとうまくシュート。 Ya elah lengket 素 dong. 晴らしいセービング。やはり見せてくれますね。 Gede banget Buffon. 危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。アンナバーロ、ここは読んでいました。セルジーニョ、左上がっていく。柔らかいボール。アンナバーロ、このボールをカットします。ドイツとしてはこの辺で前線で仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。セットプレーのチャンスなんかも。シュート。 Ya! ボールはクリア。ラーム、フリット、チャンスになる。ライカールト、危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。32分を過ぎたところです。ここはつながりません。奪い返します。と、これはつながりません。アンナバーロ、このボールをカットします。ライカールト、パスの交換。ルンメニゲからメッシ、シュート。 Busuk. ここはすぐ奪い返します。スルーパスを出す。危ないシーンでしたが、ここは大きくクリア。ボールはメッシへ。 Ih, nggak pelanggaran terus loh. 現在 0-1 でビハインドなので、この前半終盤の意識が大事になってきますよね。まあ無理しないで後半狙っていくのか、それともリスク承知で同点を狙っていくのか、まあそれによって後半立ち上がりのプランも変わってきますよね。ドイツは2本目のコーナー。クリア。このピンチをなんとか出します。ここは競り勝ちます。 Kemana ビエ pastinya? リ、これは合いません。セルジーニョへ。これは奪い返します。ラーム、メッシ、ルンメニゲ。これは何オン。判定。 Ayo. かなりいい位置まで持スポッティングやっていきましたからね。やむを得ない選択だったんでしょうね。前半終了間際、ビッグチャンス。いやー、見どころですよね、ここは。直接狙った。 Ih, nggak loncat dia anjir. ここはディフェンスの対応。さあ左サイドへ。スペースを使う。いいとこ入りますよ。さあセルジーニョ。来た。 Ut. いやー、同点。ドイツ。 Habis ini ya, Bang Rako. 見事なドット。リスタートともいきや、ここで笛。見応えのある好ゲームです。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。ドイツとしては前半から積極的に攻撃してましたし、シュートの数も多かったですよね。ただ失点もあるので、今の攻め方プラス守備の面では何か工夫が必要でしょうね。サントス対ドイツ。1対1の同点で前半を折り返します。後半見てまいりましょう。 Asing siapa, Dul? ということじゃないでしょうかね。なるほど。ヘディング。 Bisa-bisanya. ソン・フンミン、 Dia pakai Son 頭で合わせましたが、こ Heung-min. のシュートは決まりません。サイド崩されましたよね。突破されて中央も守りきれてないですよね、今のは。 Son Heung-min. サントスはロングカウンターが得意という情報もありますが、注目する点はどこでしょう。やはり前線は裏の広いスペースを狙ってます Banyak から、 banget yang datangin, ボ Cuk. ールの出るタイミング、走り出すタイミングには注目したいですよね。なるほど、ボールを奪ってからのこの切り替えのタイミングが重要ということなんですね。そうですね。そこが合わないとオフサイドになったりもしますからね。はい、お互いの連携は大事になりますよね。なるほど。奪い返します。ライカールトからフリット。
passingnya. アーチのようなパス、ここはつながりません。ファビオ・カンナバーロ、対応します。テュラム、流れを止めます。さあつながるか、シュートレンジです。シッ、いやこれはクリア。ラーム、 ya Allah kayak gitu nggak pernah pelanggaran loh. Mentang main di home. Lobet. Lobet guys. サントスはベンチに動きがあります。この交代はサポーターも嬉しいですよね。注目です。彼がベンチにいるっていうのもすごい話ですけどもね。どんなプレーが見られるのか楽しみですよね。ネスタ、このボールをカットします。スコールズ、裏へのスルーパス、マルディーニ、ここは読んでいました。このパス、ハンナバーロ、このボールに触ります。テュラムから長いボール。さあ選手の入れ替えが激しくなってきました。メッシ、満を持しての登場です。これは期待できますよね。ちょっとこれは楽しみですよね。豪華な交代ですよね。ライカールト、スルーパスを狙う。サントスとしては先ほどからもう前線に選手が残ってますよね。はい、守備の数的不利なリスクを背負ってでも点を取りたいんでしょうね。そうですね。カウンターに対するレスポンスは早いですよね。早いですよね。また相手ディフェンダーを低い位置に残せるメリットがありますからね。はい、Eh, スコールズからのスルーパス、カッ Asing トされ pelan ます。クリアです。ここはすぐ奪い返します。 astaga, nabrak. これは合いません。ライカールト、フィリップ・ラームへ追っています。スコールズから浮き球のパス、セルジーニョ、左サイドを上がっていきます。今のカウンター、数的にも不利な状況でなかなか勇気のいる守備だったのではないでしょうか。ちょっと焦るシーンだったと思いますけどもね。冷静な対応で素晴らしかったですよね。 Bahaya banget, bahaya サン banget. トスとしてはチャンス作ったんですけどもね。流れは来てますから得点につなげたいですよね。さあ共に選手交代があるようです。Camisa 20, camisa 14, deixando o campo para a entrada de camisa 8, camisa 80. ネドベド、マッチアップのシーン。 Substituição. マルディーニ、いい守備です。ここは笛が鳴ります。まあ距離はありますけどもね。さあフリーだ、シュート、ドイツ、試合をひっくり返します。
これはギリギリでしたね。ライン際での駆け引きからゴールが生まれました。そうですね。タイミング素晴らしかったですよね。一瞬の判断だったと思うんですけどもね。お互いに息ぴったりでしたよね。オーウェン、先ほど投入されたばかりですが、早くも監督の期待に応えました。いや、監督見事な采配でしたよね。選手としても交代直後に決めることができたので、ここからいい形で Gas Om. Oke, habis ini ya. Best of 3. さあドイツ、ここでリードを奪いました。いや、この残り時間も少なくなってきている状況でよく決めましたよね。この得点した後、落ち着いてプレーしたいですよね。はい。ベイルへ。アンナバーロ、これはいいディフェンス。ドイツとしてはこのまま終わりたいところですよね。そうですよね。しっかりとゲームを締めたいところです。Ya. ドイツとしてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。さあベイル。いやー、もうギリギリのクリアって感じですよね。スペースを狙う。絶好の位置。Good. カウンターですよ。リザラズ。 Teremos 裏へ 3のスルーパス。 minutos de acréscimo. 絶好の位置で受ける。 Griezmann. Oke, good job. 決まった追加点。ドイツ。ダメ押しゴールとなるのか。素早いカウンターからのフィニッシュ。狙い通りにいったところでしょうか。素晴らしいカウンターでしたね。チーム全体で常に狙っていないととっさに連動できない。試合終了。Griezmann. ドイツ One assist, 逆 one 転で goal. 勝利。グリーズマン、見事な活躍でマン・オブ・ザ・マッチに選ばれ。Gitu amat nambahnya 9 doang. Tambah 10 kenapa? Satu 4 2 9 6 4 6 1. El Raco Gonzales. Akun baru kan nih? Kok jadi El Raco Gonzales? Nggak bisa SS ternyata. Ter Stegen apa Diego Costa ya? Ter Stegen lah. Ini sama ini bagus mana? Bagusan yang lama, yang baru. Kabar ya, bentar ya. Oh, udah. Oke, dah. Let's go. Still hard.
本日のゲームはスタジオオリオンで行われます。この時間はオーフス対ドイツ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。それでは今日のゲーム見てまいりましょう。このトッププレーヤーたちを揃える両チーム、ワールドクラスのプレーを楽しみましょう。シュート奪われると危険な位置。Aduh. マテウス・クーニャ、ドリブルで上がる。さて北澤さん、今日の注目選手は誰になりましょうか。やはり冨安でしょうね。サイド、センターどちらもこなせますし、1対1の強さは言うまでもないですよね。やはり相手のエースを抑えてくれるディフェンダーは頼りになりますからね。攻撃振り抜いた。これは惜しい。もともとミドルが得意なプレーヤーですから、もう隙があれば打ってきますよね。相手の素早いカウンターでしたが、なんとかしのぎました。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。さあワンツーから Yokian. 低いクロス。 Lah. そのままキーパーが抑えました。いや、これはカウンターのチャンスですね。フォーデン、デクラン・ライス、ここはカットします。チャルハノールから右サイド。今日の立ち上がりなんですが、両チーム北澤さんはどうご覧になりますか。始まったばかりでまだ点も動いてないですからね。スタミナは全然ありますから、Aduh, 序 nyangkut. 盤はお互いじっくりいきたいところですかね。いいボールですね。サイドのスペースを使いますがタイミング合いません。ロバートソン、前半17分を経過。 Yah, nggak sampai passingnya. コールパーマーからスペースに出る。いいボールだ。サラ、いい展開ですね。クロスが上がる。これはクリア。ドイツはここまでシュートが打てていないという前半です。さあ右へ預けてアレクサンダー・アーノルドが受ける。さあカウンターのチャンスになります。ティンベル、左サイド上がっていきます。Play on sit. Yah. デクラン・ライス、オーフスはロングカウンターが得意という情報もありますが、注目する点はどこでしょう。やはり前線は裏の広いスペースを狙ってますから。頭できた。 Woi. なんと止めた。ここはクリア、落ち着かせます。チャルハノールと、これはつながりません。オシムヘン、ロバートソンへスルーパス。プレ Lari. ッシャーきますよ、プレッシャーきますよ。オーフスカウンターを仕掛けていきます。これは合いません。オシムヘンからのボールを守備陣対応し Play ま on した。 sit. Ditabung aja dulu sit, kartunya sit. アレクサンダー・アーノルド、フィルフォード。 Pil. さあこぼれた。ロバートソン、彼のオーバーラップは大きな武器になります。サラーへ、ハーマー、マテウス・クーニャ、シュアメリ、シャルハノール、マテウス・クーニャへスペースを使う。ディフェンス、これを読んでいた。アレクサンダー・アーノルド、裏へ届くか。攻守の切り替えも早いですよ。スペースに出す。フォーデン、マッチアップのシーン。 Ah. アレクサンダー・アーノルドから大きくサイドチェンジ。ドイツとしてはいいディフェンスですよね。中盤でパスコースをしっかり読めてますからね。戻します。さあシャビシマウス。さあロバートソン、ヘディング。 Luar biasa Osimhen, si kepala sikat. 今のカウンター見事でしたよね。得意な形が出ましたね。そうですね。良い守備から良い攻撃という言葉を表現したようなゴールでしたよね。奪ってからの攻撃もスムーズでしたし、カウンターの狙いが選手に浸透してますよね。
maksa さあ maksa ドイツ maksa 先制1対0です。1点取ったことで試合の主導権を握れますし、自分たちのやりたいことができますよね。はい、ここからさらに追加点が奪えるといいですよね。インターセプト。チュアメニ、スペースへ。裏のスペースを狙う。来た、シュート。 ya GG-nya kipernya. いやー、これは見事なプレーですよね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。大きなピンチでしたがチームを救いました。このボールは Kok nggak ada 流れ yang てしまいます。 loncat? これはそのままラインを割りました。 Malas gitu kah kalian? ハット There will be 1 minute added time. ボーデン、いかにもセーブ。危ないシーンでしたが、ここでレフェリー笛を吹きました。前半が終了します。45分間戦って1対0。北澤さん、この前半を振り返っていただけますか。オーフスとしては1点リードされてますけど、確かこれカウンターからの失点だったんですよね。攻撃から守備への切り替えがうまくいかなかった Aduh, nggak と sampai ころです coy. よね。オーフス対ドイツ。ドイツが1対0とリードして折り返します。それではセカンドハーフ見ていきましょう。ドイツとしてはここで守ろうと思ってしまうと向こうにペースを握られてしまいますからね。なるそのあたりゲームの進め方は慎重にいきたいですよね。いやー、少しいい形になりかけたんですけどもね。スルーパスを狙う。硬いディフェンス。ロボットカ、フィル・フォーデンへ。アレクサンダー・アーノルド。さあ裏を狙っていきましたが、これは通りませんでした。チャルハノール、これはつながりません。シャビ・シモンス、スルーパスを出す。ロバートソンが受ける。ボールが迫る。シュート、触った、こぼれた。残せるか。ハット、アレクサンダーから右へ。ドイツはこのセカンドハーフの序盤を1点差でリードする展開になっています。この後はどうご覧になりますか。まあこの入り方もそうなんですけども、大事なのは次の1点でしょうね。この時間帯の1-0は非常にシビアですからね。できれ Asem. ば早い段階で決めに行けたら最高ですよね。と呼んでいた。 Ah. オシメン。 GG. Second. いやー、いい反応でしたね。ファインセーブですね。今のは危なかったですよね。ドイツカウンターを食らいましたが危なかったですね。そうですね。相手はカウンター得意ですから。 Masih kuat kah lari 常に仕掛けるタイミング Osimhen? を狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよ Mbappe ね。 lah ya. Udah 5 menit lagi Osimhen. Substitution on the field. Number オーフス、 45. ここで1回目のメンバーチェンジです。 Number 24. Palmer. Number 20. Çalhanoğlu. Coming on the field. ディフェンスこれを読んでいた。 Hampir ada Bang ここは Dodo 大きく coy. クリア。危ない Number シーンでした。 47. Phil Foden. ロボット前出るか。抜けてくる。ファンダイク、このボールをカットします。抜けてくる。スペースに出す。 Aduh kok gitu sih umpannya. Dah. Memang harus diganti. Lelah. Substitution on the field. Number 両 10. チーム同じタイミングで動いてきます。 Coming on to replace him is number 11. Pulisic. Substitution. ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。ドイツとしてはもう1点取ってしまえば非常に楽になると思うんですけどもね。さあゴールに向かっていく。
オーフスは先ほども同じようなシーンがありましたがゴールなりませんでした。いい流れを作れてますよね。決まってもおかしくないシーンが続いてますからね、期待できますね。オーフスとしては先ほどからもう前線に選手が残ってますよね。はい、守備の数的不利なリスクを背負ってでも点を取りたいんでしょうね。そうですね。カウンターに対するレスポンスは早い。フィルフォードこぼれます。いやー、これはいい反応でした。これはディフェンスはキーパーに助けられた感じでしょうね。オーフスはコーナーキック2本目。ここはディフェンスの対応。オーフスとしては今の形良かったですよね。これを繰り返せば決定機につなげられますよね。そうですね。残り時間積極的に行きたいですよね。裏を狙っていきます。いけるか。シュート。はい。カーリオのセーブ。これは素晴らしい反応。難しいボールでしたけどもね、冷静なセービングでしたね。あわやというシーンでしたがキーパーが立ちはだかります。危ないシーンでしたがクリアの対応。ボール入るか。これはどうだ。オフサイドですね。Lewat garis dia sih udah finish duluan. Wih bahaya ya, cuma ドイツ dua はこの時間 belakang. 帯を迎えましたが交代枠はまだ残っています。カマビンガからクーニャ。 Aduh. この位置で受ける。さあつながるか。チェックを受けながらのドリブル。オーフスとしてはまだ時間ありますからね。形は作れているのでなんとか1点仕掛けたいですよね。スペースを使う。ここは通しません。長いボールを送ります。このパスを防ぎます。デクラン・ライスへ。このボール奪いに行きます。ここは大きくクリア。ピンチを脱します。マテウス・クーニャ。シャビ・シモンス。ロボトカ。スルーパスを出す。 Aduh offset. オフサイドか。両チームともメンバー交代があるようです。オフサイドですかね。 Offside ですね。ドイツは今の交代であと1回の交代枠を残すことになります。中盤でしっかり抑えているというのは重要だと思いますね。デクラン・ライスからのパスはディフェンスが対応。ウパメカの流れを止めます。残り5分を切っています。オーフスとしては残り時間を考えるとリスクを負ってでも前に行きたいですよね。クリスティアーノ・ロナウド。素早いパスで攻め上がっていきます。デクラン・ライス。マテウス・クーニャ。ボールはクリア。ここはつながりません。フェデリコ・キエーザ。さあここでカウンター。裏へのスルーパス。Ah, nggak sampai. ここは読んでいました。アレクサンダー・アーノルド。狙った。さあフォーデン。こ Aduh. のスルーパスは通りません。デクラン・ライス。キンベル。カットに行きます。スルーパスを出す。ディアビが受ける。スペースを使う。ディアビからアレクサンダー・アーノルド。Ah. ここで笛です。1対0。ドイツこのゲーム無失点で勝利。接戦を制しました。結局前半のゴールが決勝 Berhasil 点。 menahan gempuran-gempuran Bang El Raco.
Ini lagi yang lain ya. Pedri nggak bisa SS. Lari pancingan nggak ada SS juga. Udahlah. Ada Kamavinga cuy. Tapi ya.この時間はオーフス対ドイツ、こちらをご覧いただきます。本日のゲームはスタジオオリオンで行われます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、ご覧のようにゲームはすでに始まっております。この序盤はやはり大事になってますよね。様子を見るのか、積極的に仕掛けるのか、お互いどんなプランを考えているのか注目したいですよね。なるほど。まず立ち上がりを迎えます。さあ、北澤さん、この試合注目している選手はいらっしゃいますか？やはりウパメカノに注目ですよね。フォワードに当たり負けないパワーもありながらスピードもありますよね。しかもパスの精度も高くてカウンターの起点になることもできますからね。フィジカル、スピード、テクニックと3拍子揃った現代的なディフェンダーと言えますよね。攻守にわたる活躍に期待したいですよね。はい、やはり彼の働きというのがこのゲームの鍵になりそうです。チャルハノールから縦へのボール。ロバートソン、このボール奪いに行きます。ロバートソン。これを読んでいました。サリバ、ここはカットします。フォーデン、アレクサンダー・アーノルド。アレクサンダー・アーノルドが上げる。Ya kali Foden nyundul。さあ、この序盤両チームともまだシュートはありません。インターセプトを狙う冨安。さあ、カウンタースピードを上げたいところ。浮かせてきます。裏を狙いましたが通りません。
クリスティアーノ・ロナウドがパスを出しましたが合いませんでした。シャビ・シモンス、オシムヘン、細かくパスをつないで攻め込んでいます。おいと呼んでいた。いやー、もうギリギリのクリアって感じですよね。奪います。チャルハノールからのフィード。ロングボールで展開。ここはつながりません。ロバートソン、このボールをカットします。スペースへアレクサンダー・アーノルド、このボールに触ります。フォーデン、フォーデンが受ける。オシムヘンからフォーデン。中盤でしっかり抑えているというのは重要なことですね。両チームともフィニッシュまでいけてないですけど、お互いに守備が良くて決定機を作らせてないですよね。主審ファウルを取りました。Nggak sengaja sih. Sengaja kesikut.シュートはバーの上にそれました。今のはさすがに遠かったんじゃないでしょうかね。クリスティアーノ・ロナウドからサラ。シャビ・シモンス、オシムヘンが受ける。ボールのこのパス。一旦戻します。 Sayang sekali Osimhen. アレクサンダー・アーノルド、奪いに行きます。クリスティアーノ・ロナウド、さあカウンターのチャンスになります。ここは一旦バックパス。ここは奪います。前半29分が過ぎました。この位置でボールを受けます。シャビ・シモンス、ロボットカ、アレクサンダー・アーノルドへ。フォーデン。 Ini kemelut, nggak dapat dong. ロバートソン、 Maksa. ペースを狙う。いいボールだ。さあサラ。これはロバートソン。さあシャビ・シモンス。ロナウドへ。今日のゲームまだゴールシーンは見られていません。ご覧のように0対0です。イルフォーデンへ。フォーデン。冨安、ドイツカウンターを仕掛けていきます。フォーデン、マッチアップのシーン。 Luar biasa Foden. いいボールですね。さあロバートソン。 Alah. このファーストハーフ最初のコーナーキックはドイツ。ディフェンスこれを読んでいた。ファンダイク、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。浮き球を狙う。これはシュート、止めた。アレクサンダー・アーノルドから浮き球のパス。アレクサンダー・アーノルドへ。さあフォーデン。フォーデンが上げる。これはクリア。フィル・フォーデン。 Kenapa nggak ukenok ya? これは惜しい。ここで前半が終了しました。まだスコアレスです。さあ前半いかがでしたか。ドイツとしては得点には至りませんでしたけど、特に終盤で見せた攻撃は迫力ありましたね。先制して折り返すぞっていう気持ちを感じ取りましたね。オーフス対ドイツ。0対0のまま折り返します。後半見てまいりましょう。ドイツとしては攻撃の形はできてます。シュート。テアシュテーゲン。しか
し、これよく止めましたね。難しいボールでしたけどもね、冷静なセービングでしたね。決定機を阻止、チームを救うセービングです。キンベルからアーチのようなパス。フォーデン、カットに行きます。ドイツ、カウンターを仕掛けます。これは届くか。フォーデンから押し目。lambat. いや、これはカウンターのチャンスですね。Nabrak temen. シュート。 Idi keren. 後半にゲームが動いています。素晴らしいボールコントロール。ボールがゴールに吸い込まれていきました。とっさの判断かと思うんですけどもね、空いているコースを見逃さずきっちり決める、いいシュートでしたね。Simon. オーフス、ここで1回目のメンバーチェンジです。先制ゴールを決めました。1対0。この後半立ち上がりでゲームが動きましたよね。欲しかった先制点が入ったので、ここからの時間、主導権を握って自分たちのサッカーをしたいですよね。そうですね。ファンダイク、奪いに行きます。オーフスは先ほどから見ていて前線の選手が北澤さん、あまり守備に戻ってきていないですよね。まあおそらく監督の指示でしょうね。やはりその狙いはカウンターということになるんでしょうか。そうですね、前線でのプレスがかかりづらくなるので、はい、ある程度押し込まれるのを覚悟でロングカウンターを狙ってるんだと思いますけどね。まあでも残っている選手は守備を免除される分、はい、攻撃時の責任は重たいですよね。少ない人数でも最低でもシュートまで持っていかないとこの戦術は意味がないですからね。はい、ちょっと負担がかかりますね。そうですね。冨安、高いディフェンスしましたよ。オシムヘン、先ほどからかなりプレッシャーをかけられていますね。そうですね。しかも相手は守備ブロックを組んで受け渡していくマークの仕方をしているんですよね。これだとどこにいてもマークをされてしまいますよね。まあ対策としてはゾーンの間に入り込むことで相手のブロックの境目を混乱させるのが効果的になっていますよね。あとはスタミナ勝負が激しいですけども、受け渡しをするために動き回ることが大事になってきますよね。中への折り返し。ここはディフェンスの対応。Masih hidup kah? 自分で行く。シュート。GG-nya kipernya. 今の攻撃良かったですよね。Astaga, satu Simon dah ganti aja mestinya. はい、自分たちに流れを引き寄せたいところですよね。ビルツ、インターセプト。シュアメリ。さあここでカウンター、インターセプトを狙う。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。ドイツとしては当然ね、追いつきたいところなんですけどもね、あまり雑なプレーをすると逆にやられる危険性もありますからね。ここは対応します。おっと、フォーデン。ここでファウルになりました。まあ早かったですからね、しょうがない気もしますよね。Aduh, sampai Simon. Finish. Substitution on the field. ドイツはこの時間帯を迎えましたが、交代枠はまだ残っています。ボールはクリア。この位置で受ける。ロバートソンからのボール。さあディアビ。ディアビ。いい攻撃の形は作れてますよね。このまま終わるわけにはいかないですからね。ウパメカノ。
抜けてくる。シュート。今のは惜しいシーン。シュートは枠を捉えきれません。やや強引な感じにも見えましたけどね。ああいった攻めでも有効だと思いますね。デクラン・ライス、ここは読んでいました。ウパメカノ、このボールをカットします。よし。スルーパスを出す。カウンターですよ。このボールを奪いに行きます。ドイツ、今日はなかなか思うようにいかないようにも見えますね。いや厳しい展開になってますけど、このまま終わるわけにはいかないですからね。素早く前線にボールを入れてフィニッシュまで持っていきたいですよね。デクラン・ライスからのロングフィード。ここは大きくクリア。ピンチを脱します。フーニャ、この試合ですでにアシストを記録しています。このボールはビルツへ。いいですね。チュアメニ、インターセプトを狙う。ドイツとしてはちょっと中盤で苦戦しているように見えますよね。エンバペ、抜きに行くか。裏を狙っていきます。Nggak sampai. ドイツとしては残り時間なくなってきましたからね。素早くボールを奪ってシュートまで持っていきたいですよね。裏を狙うと呼んでいた。キーパー、長いボールを選択。ウパメカの流れを止めます。これもファウルですもんね。アレクサンダー・アーノルド、スペースへ。 Ya. ディフェンス、これを読んでいた。 Ah. 長い笛が吹かれました。試合終了 Busuk です。 sapu sini. 1対0。 Sapi. ドイツ、1点を追いかけるゲームでしたが。 Yo, las. Ini bisa dipasang SS nggak sih? Harusnya bisa ya, Jude Bellingham. Diselamatkan Vicario terus. Aduh, asli GG kipernya. Tapi Simon kayak gitu nggak gol. Aduh. Tahu gitu passing aja tadi. Gimana Bang Rako? Permainanku ada perkembangan kan? Ketimbang yang kemarin. Yang kebantai-bantai terus tuh. Iya dong, karena backnya 5, DMF-nya 2. Harusnya susah sih. Tapi ya gitu, minusnya nyerangnya kurang. 本日のゲームはスタジオオリオンで行われます。この時間はオーフス対ドイツ、こちらの一戦をお届けいたします。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。サイド紹介です。
向かって左のエンドから攻めるのがオういーフス、反対側右のエンドからが Ditangkap ドイツ nih tangan. となります。チュアメニ、このボールをカットします。アレクサンダー・アーノルドからフォーデン、さあ仕掛けるか。 Aduh. さて北澤さん、今日のゲーム注目選手は誰でしょう。そうですね、マテウス・クーニャでしょうね。スピードとテクニックの高さを持っ Ter ていて、 Stegen ngapain 推 sih? 進力を生かした中央突破は驚異的ですよね。ゴールだけではなくてチャンスを生み出すことにも貢献できるので、彼を起点に攻撃が回っていくんじゃないかなと思いますけどもね。そうですね、相手にしてみれば当然マークすべき選手となるでしょう。シャビ・シモンス、ここは対応 Dah します。 lambat ke passing. スペースを使う、インターセプト。デクランライスからのボールを守備陣対応しました。今日は両チームとも慎重なスタートという印象です。シャビ・シモンス、 Bawah cuk. Kosong lu padahal Robertson. サラー、さあカウンタースピードを上げたいところ。 Enggak kena. ここはつながりません。 Passing siapa? スルーパスを出す、これは合いません。ロボットか、アレクサンダー・アーノルドへ裏を狙っていきます。フォーデン、マッチアップのシーン、上げてくる、おいどうだ。ボールはク Bener リア、 aja Osimhen. スペースに出す、 Ah, これはオフ offset. サイドです。 Hampir saja Osimhen salto tadi ya. 両チームともに守備がタイトということもあるんですけど、まだフィニッシュまでの形が作れてないんですよね。大胆なプレーも見たいですよね。ロボットカからオシムヘン、さあロバートソン、ボールが上がる。オーフスはシュート。 Nah, gitu dong Sapi Simon. 素晴らしいボールコントロール。ボールがゴールに吸い込まれていきました。そうですね、普段の練習通りって感じじゃないですよね。この場面でこういう精度の高いシュートを打てるのはやっぱり自信もあるんです。シュート。 Wush, Ter いやー、キーパー Stegen. 素晴らしいですね。ファインセーブですね。今のは危なかったですよね。 Kejauhan Mas. フォーデン、フォーデンからクリスティアーノ・ロナウド。 Good. フォーデン、スペースへ渡るチャ Harusnya ンス Simon で sih. すがうまく噛み合いませんでした。オシムヘンからフォーデン、いいオーバーラップですよ。 Ah. Headingnya. ドイツはここまで1対0でリード。さらにはポゼッションでも相手を上回っており、優勢に試合を進めています。チーム全体でうまくボールを保持できてますし、リードもできているので申し分ない試合運びと言えますよね。さあ逆サイド、ロバートソン、ロボットか、裏を狙う。さあフォーデン、チャンス、シュート、一つ目ている。 Ini keren Sapi Simon. Pakai heels ya, tak golnya. いや、これ Walaupun はちょっと dihitungnya 予想 gol 外の bunuh 展開 diri. ですよね。北澤さん、今のプレーですがいかがでしょう。これは悔しい結果になってしまいましたよね。引きずらないで次行きたいですよね。オウンゴールで失点してリスタートとなります。こういったレベルの高い試合では一つのゴールで一気に流れが変わったりしますからね。このオウンゴールの影響は非常に大きいですよね。シュート、クリアです。これはなかなかこじ開けられない。 Mantap Lobotka. さあ持っていく。ボール入るか。ロボットカからフォーデン、 Ada lambat ya. フーニャ、ドイツとしてはこれだけ奪えてるっていうことはミドルサードではほとんど仕事をさせてないですよね。ロボットカ、ボールのこのパス、チャンス超えた。このパスはキーパーへ。ロボットカからの前線へのパス、つなぐことができませんでした。
スルーパス。いいとこ入りますよ。サラ来たぞ。低い弾道。これはクリア。さあ一気にカウンター。 Lah, インターセプトを狙う。フォーデン。スルーパスを出す。フォーデンからのスルーパスカットされます。 サビシモンス。クロスボールに。ここで前半が終了しました。 gol bunuh ドイツ diri. 着実にゴールを重ねて折り返します。調子の良さが現れた前半でした。 2点というアドバンテージもありますし、内容と照らし合わせても有利に見えますよね。Nggak bisa gitu sih. オーフス対ドイツ。ドイツが2対0とリードして後半へと向かいます。後半です。これは積極的なチェック。アレクサンダー・アーノルド上がっていく右サイド。絶好の一本だ。 Wih, Foden. 後半開始早々ゴール。中盤で奪ってからのカウンター決めてきましたね。いや選手同士でゴールまでのイメージができてるんでしょうね。奪ってからシュートまでの流れ、美しいカウンターでしたね。これで相手を射程圏内に捉えたでしょう。このゲーム追いつくためにパッとどうだどうだシュート。ビカーリオのセーブ。クリアです。 Woi, tutup woi. 仕掛けます。ここはつながりません。シュアメリ。カウンターですよ。フォーデンからアレクサンダー・アーノルド。自分で行く。クロス。頭。 Luar biasa Osimhen, headingan memutar kepala. これで2点差。素早いカウンターからのフィニッシュ。狙い通りといったところでしょうか。いや一連の流れが見事でしたよね。トランジションの場面でチームとして縦に素早く仕掛けていくという意思が見えますよね。相手としてはちょっとついてこれませんでしたよね。シュート。 Alah lah. スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。シュート。まだある。自分で切り込みシュートに持ち込んだんですが決まりませんでした。前に出るタイミング判断いいですからね。ドイツカウンターを食らいましたが危なかったですね。 Kuat, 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 kuat. Bangun, bangun, bangun. カウンター得意ですから、 Aduh. 常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。 Tahuan. さあ裏を狙っていきましたがこれは通りませんでした。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか？ Lambat ドイツと na. してはここまでうまくいってますよね。ただ一つの失点をきっかけに自分たちで試合を難しくしてしまうということもよくありますからね。主導権を握っていきたいですよね。オーフスは先ほどから見ていて前線の選手が北澤さんあまり守備に戻ってきていないですよね。まあおそらく監督の指示ですよ Osimhen ね。 tuh やはりその狙いはカウンターということになるんでしょうか。そうですね。前線でのプレスがかかりづらくなるので、はいある程度押し込まれるのを覚悟でロングカウンターを狙ってるんだと思いますけどね。まあでも残っている選手は守備を免除される分、はい攻撃時の責任は重たいですよね。少ない人数でも最低でもシュートまで持っていかないとこの戦術は意味がないですからね。はい、ちょっと負担がかかりますね。そうですね。フリーキックのチャンスです。ここで1点返しておきたいところです。直接無回転のボールだったでしょうか。見事なセーブでした。キーパーにとっては非常に怖いんですよね。無回転ボールですからどう変化してくるか分かりませんからね。最後までボールから目を離さずよく止めましたよね。 Deh.
さあカウンターのチャンスになります。ロバートソン抜けてくる。これは合いません。 Aduh, terlalu ドイ deras. ツは選手交代のカードを残してこの時間帯を迎えています。エムバペからフォーデン抜けてくる。 Ah, passing siapa, Cuk? デクラン・ライス、フーニャ、裏へ届くか。ビルツ自分で行く。 Apa sih Saliba? Gitu amat buangnya. Substitution in progress. さあ選手の入れ替えが激しくなってきました。彼は決定機を作れますからね。攻撃の起点になってくれるでしょうね。さあここから持っていく。ディアビが受ける。どう入るか。どうだ。さあシャビシマウス。 Ah, lambatnya mau terupas. デクラン・ライス、デクラン・ライスからビルツ。ここは一旦バックパス。ビルツからのパスはディフェンスが対応。デクラン・ライス奪いに行きます。ここはつながりません。スルーパス、アレクサンダー・アーノルド、このボールをカットします。オーフスカウンターを仕掛けていきます。エムバペから打つ。 Ya, いいシュートでした。今のを決められていたらterlalu 3 mudah 点差ですから untuk ね。 Vicario. かなり厳しい状況になってしまうところでしたよね。首の皮1枚つながったというシーンでしたよね。ディアビミドルシュートを打ってきました。アレクサンダー・アーノルド本日1アシストです。フェリックス裏を狙っていきます。シュート。 Iya, pas banget berdiri di いや situ. もうギリギリのクリアって感じですよね。さあこのセカンドボール。エムバペ。いやこれはカウンターのチャンスですね。 Diaby, lari Diaby, bawa ke pojok. 旗は上がっていません。足元狙う。こ Dah, れは直接キーパーへ。右サイドへ振ってロバートソン、このボールに触ります。ここで笛です。3対1。 GG Bang 見 Rako. 事な勝利を収めました。 Enggak sih, hoki aja. Thanks Om, thanks juga Om. Besok lagi ya, kapan-kapan lagi lah kalau mau. Ayolah. Bisa yuk, 1900 yuk. Harumichi, Yuji.
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。本日のゲームは eFootball スタジアムで行われます。この時間はドイツ対インテル、こちらの一戦をお届けいたします。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。このトッププレーヤーたちを揃える両チーム、ワールドクラスのプレーを楽しみましょう。そうですね、どちらも実力がありますからね、面白い試合になるでしょうね。ここはつながりません。ボールを奪いに行きます。裏のスペースを狙う。抜けた。ディフェンスこれを読んでいた。私の切り替えも早いですよ。ルンメニゲから打つ。pelan banget。これは惜しい。精度の高いキックでしたし、コース空いたら打っていく姿勢が大事ですよね。インテル、なんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。攻守の切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なので、やはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。さあ今日のゲームの注目はやはりこの人でしょう。フィリップ・ラームの登場です。これは楽しみですよね。世界でも指折りのサイドバックですからね。攻守のバランスの良さ、そして何よりも戦術眼ですよね。はい、ここまでいろんなポジションをこなせる。狙う。tingginya。相手ボールを奪ってフィニッシュまで持ち込むというシーンでした。ドイツは立ち上がりから果敢に仕掛けてきていますね。もう少し守備的に来るかなと思ったんですけどもね、持ち味を出してくれるおかげでゲームの展開としては面白いですよね。とこれはつながりません。スルーパスを出す。インターセプト。自分で行く。ボールはクリア。シュート。bisa-bisanya。先制インテル。ドイツから先に得点を奪います。見事なワンツーからのフィニッシュでした。そうですね、どうやって崩すかという状況でワンツーという選択肢、この2人の関係でね、見事な突破見せてくれましたよ。シュート。シュマイケル。terlalu GG Schmeichelnya。シュマイケル、やはり彼が立ちはだかります。さすがのプレーでしたね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。そうですね、相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。もう一度組み立てます。ラーム。ドイツとしてはこの辺で前線で仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。セットプレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。ややトゥレ。スペースに出す。ここで受ける。シュート。同点。ドイツ。またすぐ同点です。北澤さん、これは。いや、この点決められた後、相手の一瞬の隙を見逃さなかったですよね。素早いカウンターからのフィニッシュ。狙い通りといったところでしょうか。チームのストロングポイントが出た見事なカウンターでしたよね。縦に速い攻撃はチームとしての約束事になってるんでしょうね。これで今日のゲーム面白くなってきました。ゴール決まった後はやっぱりどこかに隙が出るものなんですけどもね。kosong itu。決めましたよね。そうですよね。フリット。セルジーニョ。や。フリットへ。ラーム。スルーパスを狙う。フリット。メッシー。ルンメニゲ。ベリンガム。フィリップ・ラームへ。
ベリンガム。パスの交換、細かいパス回し。エンバペ。どうだ、シュート。 GG 決まった、勝ち越し。インテル。まさにディフェンダー間に見出したゴールへの軌道、正確に乗せてきました。いやー、意図的に狙って打ったんでしょうかね。それにしても際どいところを通してきっちり決めてくるあたりは見事でしたね。さあインテル1点をリードしてリスタート。セルジーニョ、メッシ、カットに行きます。マクアリステル。残り3分というところでしょうか。セルジーニョ、インターセプトを狙う。さあルンメニゲ。エンバペ、柔らかいボール。ベリンガムへ、裏へ届くか。ベリンガムからロベルト・カルロス。マクアリステルからメッシ。絶好の位置で受ける。シュート、決まった。追加点、インテル。立て続けのゴール、決めてきました。とリスタートともいきや、ここで笛。ドイツ、今のところリードを許しています。ディフェンスの面で少し不安要素の残る前半となりましたね。寄せを早くしながらボールを持っていない相手選手の動きにもしっかりと注意を払っていくことでしょうね。ドイツ対インテル。それでは続けて試合をお楽しみください。それではセカンドハーフ見ていきましょう。リードはされてますけど、後半シュート、ゲット。ドイツ、 Udah yuk, lagi yuk, lagi yuk. 後半始まったばかりです。これはギリギリでしたね。ライン際での駆け引きからゴールが生まれました。ボディシそうート。ですね、コンビネーション最高でしたね。オフサイドかなとも思ったんですけどもね、やっぱりこうやって積極的に仕掛けることで決定機になりますよね。さあ、あと1点です。ドイツ、この時間帯によく決めてきましたよね。はい、後半はまず1点欲しいという状況でしたからね。フリット、テュラム、前に行きます。見事な対応を見せました。追いつかれるわけにはいかないですからね。これは非常に冷静な対応しましたよね。クイックできました。裏へのスルーパス。頭。 Ya elah. 追加点、インテル。 Smekel kenapa Smekel? さあさらに点差が開いています。頭で見事に流し込んできました。落ち着いて決めてきましたよね。タイミングもバッチリでしたし、見事なヘディングでしたよね。フリット、今日2点目です。さあインテル、勝利へと導く1点となるのでしょうか。インテルとしてはこのリードをしっかり守りたいですよね。はい、 Duh, nggak pelanggaran lagi sih. 注目ですよね。ラームからフリッ Ganggu ト。 loh itu sih. ベリンガム、スルーパス。ベリンガムからロベルト・カルロス。シュートレンジです。ドイツが現在このセカンドハーフの序盤をビハインドという状況で今日は戦っています。まあこの後半の入り方で主導権が変わってきますからね。まずは相手より先に掴むことですよね。まあそしてもうこれ以上失点しないことが重要になりますよね。このボール奪いに行きます。さあ一人で持っていく。奪います。 Nggak pelanggaran lagi. Bener-bener. Wasit berubah. どこでしょう。やはり前線は裏の広いスペースを狙ってますから、ボールの出るタイミング、走り出すタイミングには注目したいですよね。なるほど、ボールを奪ってからのこの切り替えのタイミングが重要ということなんですね。そうですね、そこが合わないとオフサイドになったりもしますからね。はい、お互いの連携は大事になりますよね。なるほど。裏を狙うフリット。 Ya offset. オフサイドですか。
さあ右へ預けてベリンガム、インターセプトを狙う。マクアリステル、カットに行きます。もう一度どうする。シュート、シュマイケル。さあこぼれた。おっとラーム上げる。直接行ってしまいました。 Lah, pakai kepala kulit. Apa jadi pakai kaki? ラーム、グリッド、スペースを使うと呼んでいた。ベリンガムが受ける。ロベルト・カルロス。メッシー、彼の活躍が勝敗の鍵を握ります。スペースを狙う。サイドの展開でしたが、これは合いません。Tingginya beban. Substitution for Germany. Number さあ、 11. 共に選手交代があるようです。 ニコロ・バレッラ、 Number 27. Serginho. カンテへ。 Number 42. Toure. ハーランド、彼の豪快なヘディングはチームのストロングポイントの一つです。おっと、こぼれ球。 Number 13. Vicente Lizarazu. ネイマールに渡る。 Conte. Number 8. ラーム、 Griezmann. Substitutions taking place. さあカウンターを仕掛けます。アラウホ、細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ライカールト、さあワンツーから。 Dia nabrak Kante. ニコロ・バレッラ、カンテ、ニコロ・バレッラ、 Dah. ルーベン・ディアス、このボールをカットします。バレッラ、奪いに行きます。シュート。一連の流れ、スルーパスを受けてからのシュートでした。足元ではなくて、やはりこう少しスペースに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。素早いパスで攻め上がっていきます。リザラズへのボール、これいいですよ。抜けてくる。ここは奪います。リザラズ、オフェンスでも貢献度の高いサイドバックです。スピードアップしたいですよ、ここは。ニコロ・バレッラ、右サイドへ振って、スペースへ。ネイマールに渡る。アディショナルタイムは2分という表示。さあ笛が鳴りました。4対2。ドイツ、このゲームよく戦いましたが敗戦を喫しました。Semakin jauh.
Oke, Bang Jo lagi.フットボールファンの皆さん、こんにちは。各チーム高みを目指して激しい戦いが展開しています。今日のゲームも見どころの多いマッチになりそうです。eFootballスタジアムで行われる本日のゲームです。この時間はドイツ対インドネシア、こちらの一戦をお届けいたします。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。メッシー止めた。やはり彼が立ちはだかります。さすがのプレーでしたね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。北澤さん、今日のゴールマウスにはデビッド・シーマンが立ちはだかっています。いや、これは楽しみですよね。イングランドを代表するゴールキーパーですよね。はい、彼はゴールキーパーとしての基本技術が本当に優れていますよね。そうですね。ポジショニングにセッティングをしなくてもきっちりゴールを守れるんですよね。なるほど。彼のように堅実なプレーができるキーパーこそ一流の証ということですね。スペースにいいボール出たんですけどもね。素早いパスで攻め上がっていきます。スペースを狙う。さあルンメニゲ。Alah, mau di cancel ルン gagal. メニゲ。素晴らしいグランダー性のシュート。なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると Ajarin Bang 一 Jo 気に gimana ピンチ cara になります cancel. よね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。さあ一気にカウンター。来たか。さあルンメニゲ。開いた。フリーだ。ルンメニゲ。こぼれます。おっとドイツが立ち上がりから積極的にボールを奪いに行く。 Ya, こ mes. のあたりどうご覧になりますか。もう少し守備的に来るかなとも思ったんですけどもね。持ち味を出してくれるおかげでゲームの展開としては面白いですよね。ここで受けて。さあここでカウンター。フリット。ややトゥレからフリット。さあ抜けた。シュート。 Loh, kok tinggi banget. うまい飛び出しからのシュートだったんですが、これは決まりませんでした。ディフェンスラインの背後ですよね。チャンスありますよね。インドネシアカウンターを食らいましたが危なかったですね。攻守の切り替えが遅れてしまうとこういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なのでやはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。ファンブイテン、このボールに触ります。ここまでご覧になっていかがですか北澤さん。ドイツとしては内容的には勝ってる感じなんですけどもね。シュート。GG Michael. いやー今のはよく反応しましたね。難しいシュートだったと思うんですけどもね、よく触りましたね。あわやというシーンでしたがキーパーが立ちはだかります。守備陣クリアの対応です。ライカールトからアーチのようなパス。飛び出したバストーニ。このボールをカットします。キーパー長いボールを選択。ルンメニゲ。メッシへ。さあカウンタースピードを上げたいところ。
セードルフ、アーチのようなパス。この位置でボールを受けます。ヘッドだ。 Ya, gacor headingannya coy. インドネシア。 Habis pemainnya, sisa 2 di belakang. ドイツ相手に先制点をもぎ取ります。 Pada kemana sih? 頭で見事に流し込んできました。パスも良かったですけどもね。シュート。ボールはクリア。 Lah, セードルフから左へ。ラーム、攻撃面でも貢献のできる選手です。セードルフからエンバペ。セードルフからのフィード。ロベルト・カルロス、流れを止めます。これは奪い返します。エンバペが受ける。ライカールト。おっと、これはカウンターいきますね。フリットへ。 ah passingnya. カンテから左サイド。カンテからエンバペ。抜けてくる。クロス低い。防ぐ。メッシ、チームを引っ張る活躍を見せられるでしょうか。ドイツとしては前半このまま行くのか、あるいはある程度のリスクを冒して同点を狙いに行くのか、まあこの時間帯はそこの意識をはっきりさせないといけないですよね。まあそれによって後半の立ち上がりのプランも変わってきますからね。さあカウンターを仕掛けます。エンバペ。浮き球を使う。ドイツカウンターを仕掛けていきます。いいボールだ。メッシ。ラーム。足元のクロス。シュート。 Rezeki anak soleh. このゴールで追いつきました。いい展開ですよね。これで分からなくなりましたよね。ルンメニゲ、こぼれ球にきっちり詰めていきました。セカンドボールによく反応できましたよね。あらかじめ予想しておかないとなかなか体が反応しないですからね。フィニッシュまでの流れをしっかりイメージしたいいゴールでしたよね。今日のゲーム、見応えがさらに出てきました。いや、いいゲームですよね。お互い選手のレベルも高いので、ここから次の1点に向けてどんな変化をつけるか。 Yo, passing apa itu? Kocak bener kurang. ルイス・スアレス。ハット。 Good. Tanggung こ jawab. こでレフリー笛を吹きました。熱い前半が終了します。見応えのある好ゲームです。北澤さん、ここまでについて何かございますか？ドイツとしては 1-1 の同点ではあるんですけども、内容としては良かったですね。攻めの形ができてましたし、シュートで終える攻撃も多かったですから、後半も今の調子でいいと思いますよ。ドイツ対インドネシア。ここまでお互いに1点ずつ譲り合い、後半を迎えます。 Oh, shit, masa nggak 後 pelanggaran 半 sih ゲ gitu ー sih. ムはスタートしています。ドイツとしては攻撃の形はできてますからね、後半も続けていきたいでしょうね。はい。ドリブルで仕掛ける。ややトゥレからルンメニゲ。ルンメニゲ。GG Rummenigge. 強烈シュート決まりました。試合をひっくり返します。ルンメニゲ、素晴らしいフィニッシュでした。今のゴールいかがでしょう？万全の体勢ではなかったと思うんですけどもね、しっかり決めてきましたよね。彼のうまさが際立ったゴールですよね。 Anjir Kante. ルンメニゲ、今日2点目です。さあドイツ、ここでリードを奪いました。これは見事な逆転ですよね。サポーターにとっては最高の展開になりましたよね。そうですね。ドイツとしてはもう1点取るぞっていうムードをね、どれだけこうチーム内で声を掛け合っているか、この辺がポイントでしょうね。
インドネシアとしては先ほどから前線の選手はほとんど守備に参加してないんですよね。攻めに集中してスタミナ消費を抑えてるんですよね。なるほど、そうすると守備の面では多少リスクを負うということなんでしょうか。そうですね、守備の際に前線の選手が相手を追わなくなると、味方のディフェンダーは高い位置からパスコースを限定しづらくなりますからね。まあその分カウンターでの威力 lambat pasti. パスをつなげます。インドネシアとしては今の形良かったですよね。これを繰り返せば決定機につなげられますよね。そうですね、自分たちのスタイルを貫くべきということですよね。シュート Ketahuan syuting 危 kemana? ないところでしたが、なんとか切り抜けます。メッシから右へ。メッシシュート。 IGG Simon. いやーもうギリギリのクリアって感じですよね。ファビオ・カンダバーロからセルジーニョ。セルジーニョからファーサイド。 Lah, クリアです。これをカットします。セルジーニョスルーパス。ルイス・スアレス、マラドーナ、マラドーナからエンバペ。これ仕掛けるか。 Wood. クリアが精一杯ですよね。Substitution for Germany. Number 両チーム同じタイミングで動いてきます。これは読んでいました。ロングボールで展開。 Terlalu pojok, Mas. Coming on the field, number 7, Bebeto. Number 8, Griezmann. Number 20, Nedved. ここは笛が鳴ります。ネドベドからセルジーニョ。セルジーニョ上げる。このボールはカットされます。ドイツとしては今のはいい攻撃でしたよね。もう1点欲しいという気持ちが出てますよね。 IGG-nya い Simon. やー、これはいい反応でした。ファインセーブですね。今のは危なかったですよね。ドイツは3本目のコーナーになります。合いません。ボールは直接ラインを割っています。ロベルト・カルロス、長いボール縦に入れます。ルーベン・ディアス、ここはカットします。ライカールトからベベト。 Ah, Bebeto. スペースへ。攻守の切り替えも早いですよ。ヤンコレル、ベリンガム、ここは奪い Ih, ま nggak す。 pelanggaran sih. マラドーナからの柔らかいボール。シュート。 GG Michael. Love you dah. 判断は決まりませんでした。いや今の止めていなかったら追いつかれているわけですからね。これは今日の試合の中でも一つの大きなポイントになりましたね。決定機でしたが見事な対応を見せました。インドネシアとしては高さありますからね、狙ってくるでしょうね。このパスはキーパーへ。 Maju, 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 maju. こ
メレッジ、さあ左サイドへ組み立てながら攻め上がっていく。インドネシアとしては残り時間なくなってきましたからね。素早くボールを奪ってシュートまで持っていきたいですよね。ダームからのロングフィード。ベリンガム、さあマラドーナ。ドイツとしてはこのまま終わりたいとこですよね。そうですね、試合終了のホイッスルはまだかという気持ちでしょうね。しっかり締めたいですね。ネドベド、どうだ。はい。シーマ、しっかりと抑えました。ルイス・スアレス、裏のスペースを狙う。裏へ落とした。これはタイミングは合いません。ここで笛です。Ah, thanks Rummenigge. ドイツ、結果として見事逆転の勝利を収めました。 Oke banget bisa ngalahin Bang Jo ya. Garuda mendunia. GG Bang Jo, GG. Hoki aja itu. Rummenigge berapa kali David Simonnya tapi ya. David Simon. Aggressive 激しい戦いが続くこの大会。今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。この時間はマドリー・チャマルティン対ドイツ、こちらの一戦をお楽しみいただきます。eFootball スタジアムで行われる本日のゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤。シュート。来た、先制。ドイツ。Go, let's go, let's go. 開始早々先制ゴール。早速来ましたね。これはギリギリでしたね。ライン際での駆け引きからゴールが生まれました。そうですね、タイミング素晴らしかったですよね。一瞬の判断だったと思うんですけどもね、お互いに息ぴったりでしたよね。さあマドリー・チャマルティン、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。まあ相手のパフォーマンスが良かったのもありますけどもね、やはり入りが良くないと後に影響しますよね。この立ち上がりは主導権を握るための特に大事な時間帯なので集中しなければいけないですよね。そうですね。さあルンメニゲ、自分で行く。アッビアーティのセーブ。ロベルト・カルロス、ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。これはつながりません。ルーベン・ディエスからメッシ。さあ来たか。丁寧に足元を使う。スペースへ、ここは対応します。フェルナンド・トーレスからマラドーナ。フリット。Lah sit.
ベッカム。 Apa sih nanya aja sih. エンバペからフェルナンド・トーレス。裏へ届くか。フリット、裏を狙っていきます。これはどうだ。ランナー逃げ。 Luar biasa Rumenik. 怒涛のゴール、勢いが止まらない。スルーパスからのゴールでした。ラインギリギリだったでしょうか。これは際どかったですね。 Terlalu bernafsu 最 berlari. 高でしたね。オフサイドかなとも思ったんですけどもね。やっぱりこうやって積極的に仕掛けることで決定機になりますよね。さあドイツ、さらに1点を追加し2対0としています。ドイツとしてはイメージ通りの展開じゃないですかね。はい、これで余裕を持ってプレーできますし、 Nih, ngeri datangin チームに bola. とっても重要なゴールになったんじゃないですかね。このまま無失点でいきたいところですよね。はい、そうですね。セルジーニョ、カフー、このディフェンス。テュラム、流れを止めます。さあカウンターのチャンスになります。スペースを狙う。フェルナンド・トーレスからエンバペ。トーレス、まだある。ルーベン・ディアス、危ないところでしたがなんとか切り抜けます。メッシが受ける。ドイツ、カウンターを仕掛けます。この辺りのディフェンスは Terlalu berlari mas. 前半28分。このボールはつながりません。このボールに触ります。ベッカム、スピード上がってきますよ。組み立てながら攻め上がっていく。インターセプト。ラーム、裏を狙っていきます。ラームからメッシ。フェルナンド・トーレス、ライカールとカットに行きます。ルンメニゲ、勝負か。さあフリット、硬いディフェンス。フェルナンド・トーレス、マラドーナから右サイド。クリアです。 Bangun nih. 裏を狙う。さあルンメニゲ、トニー・アダムズ、このボールに触ります。スペースへトーレス、ボールはカフー。いい展開ですね。テュラム、これはいいディフェンス。来たか。 Ah, Messi harusnya coy. ここでファールがありました。ややトゥレ、 Ya terlambat. キミッヒ、マラドーナへ細かくパスをつないで攻め込んでいきます。フリット、カフー、いいディフェンス。裏へ出るか。スペースに出す。来たぞマラドーナ、セカンド拾えるか。ここで前半が終了しました。さて北澤さん、ここまでについて何かございますか。まあごく一般的に言われるのはインテルは怖いことでもありますからね。まあゲームをこう終わらせたい3点目をどう取れるかですよね。マドリー・チャマルティン対ドイツ。ドイツが2対0とリードして後半へと向かいます。後半です。フリット、キミッヒ、これはなかなかこじ開けられない。
カンテ。さあここから持っていく。スルーパス。この位置でボールを受けます。さあカウンターを仕掛けます。トニー・アダムス。 Aduh panjangnya ここは kakinya. 読んでいました。フェルナンド・トーレス。フェルナンド・トーレスからキミッヒ。ドイツ。先ほどのカウンターよく止めましたね。これはディフェンスのファインプレーでしたよね。 Lah, 数的に不利な状況でしたからね。見事でしたよね。タフー。一旦間合いを取る。ここは奪います。タフー。彼のオーバーラップは大きな武器になります。組み立て直します。マドリー・チャマルキンとしてはとにかくゴールまでボールを運ばないことにはゴールにならないですからね。ラームからメッシ。 Angkara Messi langsung hilang bolanya. このボールはカットされます。柔らかいパス。おっといいボールでしょ。メッシ。スルーパスを出す。おおこれいいですよ。ラーム上げる。カンテ。危ないところでしたがなんとか切り抜けます。ドイツはこのセカンドハーフの序盤を2点差でリードする展開になっています。この後はどうご覧になりますか。2点差なのでもう1点取って安心したい気持ちが出るでしょうね。取りに行くのか落ち着いて試合を進めるのか、チームとしての意識を揃えておきたいですよね。中途半端になって1点返されるようなことがあると相手の勢いに乗ってきますからね。 Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 9, Fernando Torres, será reemplazado por ルンメニング。 el dorsal 15, Villa. ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。ドイツとしては非常にいい流れで試合を進められてますから、このまましっかりボールを握って自分たちのペースで試合を進 Jangan めていきたい lagi です dipasing segitiga ke Messi gitu. ビージャー仕掛けるか。フリットインターセプトを狙う。 Gak kuat, gak いや kuat. これはカウンターのチャンスですね。アンナバーロ。このボールをカットします。ややトゥレ。キミヒ。 Lengket. 奪いに行きます。ややトゥレ。フリット。さあここでカウンター。裏を狙う。フリットからセルジーニョ。 Alah, busuk. エンバペ。とこれはつながりません。 Turam bolanya ke dirimu lo, kok malah kabur dia. ルンメニングからメッシ。 マラドーナ。ベッカムへ。このボール奪いに行きます。 トニー Ya アダム elah. ス。 ロベルト・カルロス。 シュート。シュートを狙いましたがボールは惜しくも枠の外。チャンスのシーンでした。 奪ってからすごい攻撃ですよね。ゴールを目指すっていうね、そういった意思が感じられますよね。 ドイツカウンターから危ない場面を作られてしまいました。 そうですね。相手はカウンター得意ですから、常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理はしておきたいですよね。 両チームともメンバー交代があるようです。グリーズマンからネドベド。ベッケンバウアーから大きく縦へ。デクラン・ライス奪いに行きます。ここは人数をかけて奪いに行きます。キミッヒカットに行きます。 ここでワンツーを見せる。さあオーウェンシュート。 Good Owen. ドイツ追加点。さらに突き放します。これで3ゴール差。ト
得意のカウンターから見事なゴール。素晴らしい流れでしたね。選手同士でしっかりイメージの共有ができてましたし、奪ってからフィニッシュまでの流れがバッチリでしたよね。普段のトレーニング通りじゃないでしょうかね。応援監督の采配、見事的中という感じでしょうか。投入直後のゴールです。いや、監督見事な采配でしたよね。選手としても交代直後に決めることができたので、ここからいい形で試合に入っていく。シュート応援、フィニッシュまで持っていきましたが、シュートは枠を捉えきれず。 first time-nya. ここは守備の対応。ネドベドからリザラズ。これはチャンス。ミドル。うっ、ゴール。強烈なシュート決まりました。全く手を緩めません。今のゴールですが、中盤で奪ってからの展開でしたね。見事なカウンターでしたけど、高い位置からの守備が良かったですよね。チームで連動してチャンスにつなげましたよね。さあドイツ、現在圧倒的な強さを見せています。いやー、止まらないですよね、この勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。ここは抜かせません。ドイツ、もう無理にはいきません。そしてここで最後の笛。 Ya Tor 4対0。ドイツ、素晴らしい内容で見事な。
激しい戦いが続くこの大会、今日のゲームではどんな感動を私たちに与えてくれるのでしょうか。ピッチからは一瞬たりとも目が離せません。eFootballスタジアムで行われる本日のゲームです。この時間はマドリー・チャマルティン対ドイツ、こちらをご覧いただきます。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今ファーストハーフがスタート。マドリー・チャマルティン対ドイツ、このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90分間になりそうです。そうですね、どちらも実力がありますからね、面白い試合になるでしょうね。はい、まあクリアが精一杯ですよね。ダームからヤヤトゥレ、抜けた、絶好の位置で受ける、シュート、いやー、先制ドイツ。今のカウンター見事でしたよね。得意な形が出ましたね。チームのストロングポイントが出た見事なカウンターでしたよね。縦に速い攻撃はチームとしての約束事になっていますね。さあドイツ、今日先制はこの早い時間でした。しかしいいゲームの入りになりましたよね。これで自分たちのペースに持っていけますよね。大きなゴールでした。逆に取られた方はこの後どう出てくるのか注目ですよね。なるほど。さあフリット、ディバラ、ルベン・ネベスへ、ウーデゴーア、さあここでカウンター、セルジーニョ、フリットへ、これをカットします。ウーデゴーア、ディバラ、一人で行くのか、ボール入るか、シュートもあります。オフサイドですか。オフサイドですか。セルジーニョ、ああ、セルジーニョ、サラー、マドリー・チャマルティン、カウンターを仕掛けていきます。トーレスへスルーパスを出す。セルジーニョ、こぼれてる。さあカウンターを仕掛けます。フリット、来たか、勝負のシーン、ヤヤトゥレからセルジーニョ、マドリー・チャマルティン、カウンターを仕掛けます。フェルナンド・トーレスからサラー、ここはいいプレスで奪います。さあ一気にカウンター、フリットへ、フリットからメッシー、asem、サラー、これはつながりません。メッシー、さあフリット、wahビッグGG。フォード、これは素晴らしい反応。今のは決められてもおかしくないでしょうね。ファインセーブですよね。マドリー・チャマルティン、カウンターから危ない場面を作られてしまいました。やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。シュートで終わらせるとか攻撃をやりきってしまうことも大事になってますよね。セルジーニョ、うまいですね。セルジーニョを上げる、届きません。ラーム、お、いい形ですよ。ここにメッシー、さあルンメニゲ、あウーデゴーア、スピード上がってきますよ。ここはドリブルで上がる。あ、aduh nggak maju Ricker。ここはすぐ奪い返します。ラーム、ラームからメッシー、Ih, nggak ada yang ちょっ muncul と伸び mereka。てしまいました。ルーベン・ディアス、流れを止めます。メッシー、メッシーからラーム、足元を狙う。ここはシンプルにクリアします。
ルベン・ネベス。さあカウンターのチャンスになります。ライカールトから浮き球のパス。いいオーバーラップですよ。ラーム、足元でコントロール。スルーパス。ディフェンスこれを読んでいた。ラームからメッシ。いやいいボールだ。コーナーキック、ボールを相手にディフレクトしゴールラインを割りました。ドイツは2本目のコーナーキック。これはクリア。マドリー・チャマルティン、あわやというシーンでしたが、ここはしのぎます。ビニシウス、シュアメリ。このボール奪いに行きます。裏のスペースを狙う。メッシー、裏へのスルーパス。さあルンメリゲ、シュート、ピック、危ない、詰めてきた。セカンド拾えるか。いやー、オフセット。オフサイドですね。Habrá 2 minutos de descuento. 飛び出した。ライカールト、ボールはメッシへ。トニー・アダムズ、ここは読んでいました。ここでレフリー、前半終わりの笛を吹きました。45分間戦って1対0。北澤さん、前半振り返って一言お願いします。マドリー・チャマルティンとしては持たされて中盤でカットされてやられてるっていう印象ありますよね。マドリー・チャマルティン対ドイツ。ドイツが前半終わって1対0、リードで折り返します。後半ゲームはスタートしています。ドイツとしてはリードはしてますけど、後半に入って流れが変わるってこともありますからね。立ち上がりは気をつけたいですよね。そうですよね。 Astaga. ドリブルで仕掛ける。 Passingnya pas banget. ディバラ、フェルナンド・トーレスへ対応します。いけるか。相手の方が数的優位という状況でしたが、ディフェンス見事でしたね。これはディフェンスのファインプレーでしたよね。数的に不利な状況でしたからね。見事ですよね。これはファールの判定。幸運にも注意に終わりました。さあセットプレー、直接狙うにはちょっと厳しいか。ヘッドだ。これはキーパー。ディバラ、ここは笛が鳴ります。ヤヤトゥレ、シュート。シュマイケル、Michael. シュマイケル、シュートストップ見せてくれました。よく止めましたよね。危ないシーンでしたけど、キーパー落ち着いてましたよね。あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。ルンメリゲ、セルジーニョ、この選手に対して北澤さん、先ほどからプレスが厳しいですね。そうですね。しかも見ているとマンマークというよりかはこのチーム全体で守備ブロックを受け渡していくマーク。 Mulai si Wah passing-passingnya berdua di この方法だ belakang. とどこへ行ってもマークの対象になってしまいますけども、相手の守備ブロックの間に入り込む動きを繰り返していけば結構マークは外せるもんなんですよね。選手間の受け渡しは味方同士の意思疎通で行ってますから、曖昧なところも出てくるんですよね。ですので頻繁にゾーンの間を動き回って相手を混乱させるのが効果的ですよね。
北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか？時間的に相手も動いてくるタイミングですからね。それにしっかり対応して失点しない心がけをしていくことが重要でしょうね。ここもしっかりディフェンスしました。セルジーニョ、フリット、サラ、ルベン・ネベスへスペースに出す。マドリー・チャマルティンとしてはこの形を続けていきたいですよね。いい攻撃できてますからね。そうですね、流れをシュート。これはよく止めました。冷静な対応でしたね。シュートコース読んでましたかね。マドリー・チャマルティン、なんとか相手カウンターをしのいだというシーンです。そうですね、相手はカウンター得意ですから常に仕掛けるタイミングを狙ってますよね。トランジションが遅れてしまうとピンチを招いてしまうので、危ないスペースはすぐに埋められるようにリスク管理をしておきたいですよね。ここはファールを取られます。ドイツはここで1回目の選手交代です。ネドベド、柔らかいパス、ここで受けてムシアラ、カットに行きます。裏を狙う。さあムシアラ、どうだこのシュート。Good Michael. これも止めてきます。 Ada Ricard, ada 見事 aja. なセーブ見せてくれましたけども、今のも素晴らしいセービングでしたよね。相手の素早いカウンターでしたが、なんとかしのぎました。攻守の切り替えが遅れてしまうとこういう危ないシーンを作られてしまいますよね。向こうはカウンター得意なのでやはり狙ってる部分もあるんでしょうし、ボールを奪われた時の守備の意識はもう少し高く持っておきたいですよね。裏を狙っていきます。ああ、いい展開ですね。チュアメニ、 Nyangkut terus ya. ドイツとしてはいい形作ったんですけどもね、リードしている状況なのでもう1点決めて試合を楽にしたいという気持ちはあるでしょうね。追うという形。ややトゥレ、さあ上げる、中央へ。危ないシーンでしたがクリアの対応。ややトゥレからの柔らかいボール。マドリー・チャマルティンはここクリアで難を逃れます。ドイツは1点リードで迎えたこの残り時間の戦い方、どうご覧になりますか？中途半端なプレーは避けないといけないですよね。一つのミスで一気に流れが変わることもありますしね。シュートでしっかり終わる、クリアをはっきりするという基本的なプレーを大事にしたいですよね。サラ、抜かせません。ドイツとしてはこのまま終わりたいですよね。そうですね、試合終了のホイッスルはまだかという気持ちでしょうね。しっかり締めたいですね。ネドベドから左サイド、さあ左へ預けて低い弾道。ドイツとしてはそろそろ笛を意識し始める時間帯ですよね。最後しっかり試合を締めたいですよね。サカへインターセプト、ここはクリア、落ち着いて対応します。ロングボールで展開。ルーベン・ディアス、このボールをカットします。手元の時計では残り時間あとわずか、もう時間がありません。アディショナルタイムは3分という表示です。ここは間合いを取る、ここは対応します。ルーベン・ディアス、ここはカットします。レフリー、試合終了のホイッスル。1対0、ドイツ1点を争う好ゲーム。
Udah cukup saja ya.